Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Saludo, un feliz tarde. Awe ta djamars, no? Para ke? Esaki ta e programa di deporte di djaluna pa djabierne. Kaminda nos ta trese bo informashonnan di deporte tantu lokal tambe komo internashonal den e style di bala bala. Bo ta kòrda e e e lema ei? Bala bala! Para ketu? Nos ta trese informashonnan pa di deporte pa bo sa den un forma úniko. Kaminda nos no ta pretendé di ta number uno, nos no ta pretendé di ta number dos. Tampoco nos ta pretende di ta number tres, simplemente a ta wak nos ei. Ta nos mes. Bos di Boneiru 94.7 riba tur e plataformanan ku nos ta ei pa ku bo por mira nos, skucha nos. Bo skucha nos ta men kos ku bo a mira nos, bo mira nos ta mesun kos ku bo a skucha nos. Asina ei, Bos di Boneiru. Saludo pa Feliciano Piloto, pa Boris awe trempan den studio manera semper. Boris ki ta yega trempan paso aki si salario ta kore na ordu. Haha. Un saludo tambe pa Sharita Silva Piloto, Erika Mercera. Saludo pa nan tur. E shownan nos ta bera anka sali mesora ke parti di deporte. Nos tin par Ricky interesante. Mi ta kore riba kaya awe nos ta kuminsá mesora. Mi ta kore riba kaya awe Boris. Ora mi papia un kos no ta pasobra ta bèrdat mi ta papia. Un ta mi ta papiele pero ta loke mi ta mira mi ta buta. Bo por pone riba pantaya pa mi nos kuminsá asina nos ta pone un bòrchi di Court Rules. Esaki ta di Johan Cruyff Court Rules na FKPD. Nos a pasa pa mira e bòrchi. Mi di laga mi laga mi hasi un shòt, a saka un shòt riba e bòrchi. Enton bo disi saka un bòrchi, enton riba e bòrchi tin pari mensahe, regla butá riba e bòrchi ku ta masha interesante mes pa nos tur tenel e bon na kuenta, tantu nos hende grandinan, nos muchanan, nos tur tene e reglanan aki na kuenta. No na Court Rules so, no na FKPD so, Pero tur parti di Boneiru mantené e reglanan aki. Nos ta bai trese e reglanan aki ku nan a buta pa bo hasi uso di e kancha di Johan Cruyff ku tin na FKPD. Anto bo tin e parti ku bo ta mira riba nos pantaya, personanan ku ta sigui nos via di nos plataformanan di telebishon. No bo tin e duim ariba ku ta bèrdè bèrdè, anto bo tin un duim abou ku ta kòrá kòrá. Anto. E ta bisa n'esun duim ariba e duim berde, tur hende por partisipá. Ke mende Cruyff kor tur hende por partisipá na e hasi uso na modo di bisa dje kancha di FKPD Johan Cruyff. Na tambe ta bisa nan ta pidi pa tur hende ta ser amabel ku otro. Ke mehor bo ta einan of ta rond Boneiru a ser amabel ku otro. Den e di tres punto ta bisa nos ta tene e tereno Johan Cruyff limpi. Interesante e parti aki ta ora bo ta hasi uso di e kancha tenele limpi tambe y si bo mira un hende ta no ta tene limpi yam'e na su orea na un forma amabel y bis'ele tene kancha limpi pa asina E keda algu limpi, limpi konstantemente. Hasi alegre i pasa pret. Esaki ta e mas importante mes. Enjoy, gosa di bo bida. Disfruta di bo bida, pasa pret ku bo próhimo, ser empatia ku otro. Interesante e partinan ki tambe ta riba e puntonan ku nan ta trese na e. E reglanan ku bo tin ku usa. Loke si bo no tin mag di hasi i purba òf please no hasi el e mes. Ato ta aki ta kaminda e duim kòrá ta bo ta abou. Aki nan no e punto promé ta bisa no ta pèrmití ningun zonido duru despues di nuebor anochi. Interesante sho. Na hende nan ku ta kore den outo bati muzik duru bum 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 òf Please, ora bo yega den bisindario nei of ku bo ta hasi uso dje kanchi bandanan, please ti mantené e zonidonan abou. No grita masha duro so kòrda ku bo tin hendenan espesial ku n'e momento despues nue bornan si a subi nan kama drumi. No molostiá nan, hasi uso di un manera nèchi di e kancha. E otro un punto ta bisa, no ta pèrmití bringamentu of tenta otro. Interesante, bringamentu, no! No! No bai bringa, bai destraí. No bai tenta otro tambe, pasobra bo ta tenta otro, bo ta, bo ta, bo no sa kiko e persona ta sinti na momento ku bo ta tent'é. E parti di bullying ku tur esei laga nan keda afó, animá otro, no ta tur hende ta na e mesun nivel pa un bala òf kualke otro deporte, animá nan, yuda nan, enjoy ku nan, pasa prèt ku nan riba e parti aki. Ate otro importante tambe ta no ta pèrmití pa huma. No ta permiti pa huma einan tambe ke men di ora bo ta bai laga paki sigaria keda for of deshasi mes di paki sigaria no bai huma mes ni esun ku nan tin ta koe esun ku nan tin di kos di fruta ei vape ota kiko vape no usa eseinan tampoko e humamentu no ta bon pa salu ke men di tene kuenta ke parti ei tambe no ta permiti kacho. Sigur esei ta bèrdat, no ta pèrmití ferro, no ta pèrmití kachó, no ta pèrmití buriku tampoko. Ke mester buska un manera si pa e burikunan no yega lora pasa riba e tereno, pasobra si no e burikunan aki nan tin ora i porta, nan ta deshasí nan nesesidat unda ku ta, ki ora ku ta, anto ku bo ke o ku bo gusta, asina nan ta. Anto e otro punto ta bisa, no ta permití ningun vehíkulo, outo, scooter òf bròmer, sigur scooter ku bròmer ba subi riba e tereno, ei mama so sigun mi outo si ta un poko difísil pa yega riba e tereno. Interesante ta esei ta e puntonan ku nos a mira den reglanan ku tin na e Johan Cruyff Court, bon pa tene kuenta kuné. Anto manera ku mi a yega di papia, mi a papia el un biaha aki den mas kancha. Chikitu asina aki di Johan Cruyff of di di Romario di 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 kualke un dje futbolistanan grandinan ku tin kos di por ta e porto kualke kancha mayoria kancha den diferente dje barionan sho nan kere mi bo ta kita hopi mucha fe riba kaya anto mi ta bisa bosan dikon wak un potret aki bosan ta wak e muchanan riba e potret aki e ta un tiki skur saka pero e muchanan aki ta kos di aworati prome ku djes prome ku djedosor djesunor nei. Nos a pasa na e Johan Cruyff na FKPD ei, wak e muchanan riba pantaya ei. Tantu tin gai mucha homber grandi riba nan, mira ke hasta un video nos a pasa, mira kon nan ta diberti riba e kancha ei. Nadie a hasi, por ta liber di skol, nadie a hasi, nan ta na kas, nan a disidí di bai na e kancha di Johan Cruyff ei, di mes FKPD a permití nan ku nan ta ungí nan. Mira nan, nan ku nan mes ta dibertí, gosa un ratu, destraí. I no tin tempu pa pensa nada robes pa nan bai hasi. Nos a film'é nan, nos a pidi nan tambe pa nos filma nan, pa nos por a mustra nan awe na pantaya i televishon e koki nos ke mèk. Mas kancha di deporte, nun tamaño chikitu, e por ta di fòli, di futbòl, futbòl ta e deporte rei ku nos ta bisa, bo ta haña tur mucha riba kancha di futbòl masha rápido mes. Mas dje kanchanan aki den diferente bario. Ora bo pasa na esun na Tera Kòrá tambe no. E Johan Cruyff na Tera Kòrá den atardi e koe ta yená ku mucha. Ora bo bai na Rincon na e skol tambe pegá ku stadion ei tambe atardi ta kan kan di mucha tin. Ke men mas dje kanchanan ki nos tin partí riba Boneiru mi ta kere sigur bo ta kita bastante mucha for di kaya. Anto un kos. Tambe nos por logra ku esaki tambe, bo sa no Boris? Bo sa kiko bo por logra ku esaki tambe? Bo por logra ku ora bo bo ta bai pone krea lidernan ku por yuda maneha e kanchanan aki ora ku e muchanan ta einana, asin'ei ku bo por yuda krea talentonan tur e partinan ei i tene un control di disciplina tambe seki e muchanan. Mi tin un kos di bisa, bo no ta skuch'el den e video aki. Sigur sigur ora ku nos ta para firma e e muchanan hungando na e Johan Cruyff na FKPD. Djis aworat ei, ku e djes un or pasá, por ta ainda nan ta hungando. E muchanan ta haña hamber, pasobra futbòl mes ta yena nan barika. Hasi deporte mes ta yena nan barika. Bo pasa einana bo mes ta mira nan ta hungando awor riba e kancha. Anto un kos ku mi a tuma nota ora ku mi tabata para filma. Ta mi oreanan ta ta habrí pa mi tende e vokabularionan. Please, bo sa kiko m'a gosa, Boris? Niun palabra malu no a sali for di e muchanan ki nan boka ora ku nan tabata kore un riba nan otro. Mas mira ku nan ta animá otro ke men mi ta kere nan lo a lesa e reglanan ku ta tin riba bòrchi. Nan ta animá otro, apoyá otro, nan ta pasa prèt, nan ta hari, nan ta gosa. Esun ta manda esun bai kumba pan sin sèn, e otro ta e masha dushi mes. Niun palabra vulgar, niun palabra malu no a zona. E video ta traha un minuut largu, ta dos videonan ta di mas o menos un minuut largu. E loke ku mi ta para orientá na dje ta mi ku mi oreanan habrí hanchu hanchu pa mi wak ku tin un palabra malu ta sali for dje muchanan su boka. Wè, mi tin ku bisa bo, mucha hòmbernan ku bo a mira bosnan einan, bosan ser ehèmpel, sigui asin'ei, sigui traha duru asin'ei, sigui bai dibertí, pasa prèt. Anto si otro muchanan ku yega join huntu ku bosnan, duna nan e reglanan, splika nan e reglanan, anto mas Bosnan praktiká e reglanan disiplinario, anto mas bosnan ta krese tambe komo hóben, komo persona eduká, disipliná den nos komunidat. Hopi bon, bon eskoho p'e muchanan aki i sigur tambe FKPD tambe ka bin ku e inisiativa ei. No pa FKPD so, el a lag'el e habrí pa Tur suidadano di Boneiru ku kier hasi uso di e kancha, ki ora ku ta? Pasobra asta nan ta bisa despues di nuebe or di anochi, nan ta bisa ki ora nan ta sera. Despues di nuebe or di anochi, si bo ke un bala mardugá tambe, bo no tin nada di hasi. Dal un kos, pero no hasi bochincha si. No hasi bochincha, no pone zonido. Dibertí masha dushi mes. Esei ta loke nos kier a habri e programa kuné awe. Interesante. Bosan por yama nos bisa nos kon ke bosnan idea tambe pa ku e parti aki. In de bon hom! Nos a keda basa or mesora pa in de bon. In de bon! Hom ban traha un kancha na den Buana. Ban traha un, mi ta sigur ke hendenan den Buana, e kancha ku tin den Buana, hasiel e tambe. Di yerba artifisial. Laga nos, mi tambe tin gana di kore pero mi tin miedu di kai riba e asfalto. Hasiele di yerba artifisial. E kos ei ta bira masha grandi mes den e bario di Ambuana. Sigur, kere mi, nos tur ta kla pa hasi un bon trabou den e bario di Ambuana, sigur si nos haña e kancha ei di yerba. Kere mi, in de bon, Terrence de Jong. Oh, mi ta supliká, hasi e kancha di yerba, hasié di yerba. Esei ta loke ku nos ke trese den e parti ei tambe. Nos ke manda un saludo pa Dijan Franceso, aya na Merka, gran koredor di Boneiru tambe, siguiendo su estudio aya na Merka i su trainingnan tambe pa loke ta trata atletismo. Nos ke manda un saludo pa henter e famia. Di Jean di Jean Frances aki na Boneiru sigur sigur nan ta sigui desaroyo di Dijean aya na Merka di nos parti tambe tur kos bon pa Dijean Frances sigur sigur nos ta pasa pa e parti di e e mira ki ayera nos a papia di Boris ayera nos a papia di Kenley Jansen Kenley Jansen e no a bai Los Angeles Dodger, pero el a bai Los Angeles Angel y e ta tin su prome practicanan tambe. El a bai su trainingnan y mesora bai lansa un par di bala pa nan wak con su velocidad ta, den con bon condicion e ta. Y sigur sigur tur expectativanan ta grandi pa Kenley Jansen den Los Angeles Angel e proximo temporada di baseball di Grandes Liga. Mientrastanto Tambe nos tin Soto a atraé un multitut grandi di di hende ku a pone atenshon ku su yegada aya na entrenamentu di Mets. Ta weri ki hendenan di prensa, fanátikonan di New York Mets tur a bai wak e promé training di Soto ora ku el a bai trainings camp. Nan tur ta kuminsá pasobra ta preparashonnan grandi ta bai tin pa beisbòl di Grandes Liga e aña aki. E timnan ta bin fuerte. Manera New York Mets sigur sigur ku un Juan Soto, un di e mihó peloteronan ku tin aktualmente den beisbòl di Grandes Liga. I di parti di Yankees tambe Stanton, dudoso pa dia di apertura ku tendinitis Tendinitis na tur dos elleboog. Mens tur kos ta atencion tambe pa e slugger di Yankees Giancarlo Stanton por perde e dia di apertura di e temporada regular pa motibu di tendinitis na tur dos elleboog. E manager Aaron Boone a hasi anunsio ora ku e hungador di posishon informa a informa promé ku e promé entrenamentu kompleto di e tim. Puntra si esaki por afektá Stanton su disponibilidat pa e apertura di dia 27 di mart kontra Milwaukee. Boone a bisa, Ta difísil pa bisa. Mi no ta bai pone un deadline riba esaki, el a agregá. Nos ta djis bai ta inteligente tokante di esaki i hasi algun algun i skucha. Tambe e outfielder Trent Grisham a leshoná su hamstring durante práktika algun siman pasá pero ta kore kasi na velosidat kompleto. E no mester ta muchu leu atras, Boone a bisa. E coach di banki, Brad Asmus, a herida su rudia seriamente den un wega di basketball djasabra. Segun Boone, Boone e referi na su mes lesion na januari 2004, ora el a ranca su su ACL robes den wega di basketball y a perde temporada. Un kontratempo ku a hiba Yankees na atkerí Alex Rodriguez for di Texas. Ke men di Stanton, tur kos ta preokupante pa wak ku e ta ranka sali den e apertura. Tambe nan ta informá ku Roger Clemens lo join e Yankees komo un instruktor invitá durante di spring training. Esei ta loke ku nan ta komuniká ku nos. Nos tin e parti di Xander Bogaerts ta bai hunga shortstop pa San Diego. E pelotero di Grandes Ligas pa Aruba tambe yeg'é hunga baseball Little League aki na Boneiru ku ta Xander Bogaerts ta kedando kla pa kuminsá e temporada nobo di baseball ku su ekipo San Diego Padres. E diferencia ta cu e temporada aki e ta bek na e posicion di shortstop, un posicion cu semper a hunga cu Boston Red Sox te ora cu el a yega San Diego dos aña y mei pasa. Eynan e mester a hunga segunda base. Tin hopi rumor circulando cu San Diego kier lag'e bay pasobra e ta costa nan mucho placa. E tin un contrato di 11 aña di mas di 250 miyon dollar. Mientrastanto e ta preparando pa inicia su di tres temporada cu San Diego. Entrena na Aruba durante e off-season den november y december el a train pisa na Aruba, coriendo tres pa cuater bia pa siman, cinco, seis of mas kilometer. E ta sigura cu e lo train y core hopi mes. Y esey ta pone cu el a perde por lo menos dies kilo, cu ta un forma perfecto pa ta fit pa su edad y pa e posicion. Mi ta sinti mi realmente yong, realmente yong, Bogaerts a bisa e siman aki na Merca. Bogaerts a gana 25 miyon dollar pa aña awor como parti di e contract di 280 miyon pa 11 aña. E temporada nobo ta inicia dia 27 di maart. Eh eh. Bo, un miyon me ta bon o no? Bo, Sander. Mira ke aki nan Ricky Jansen yegi kushina pa Sander Bogaert. Ricky Jansen na kushina pa Sander Bogaert kome. Ta Xander Bogaerts aki por yuda ekipo di Ricky Jansen ey. Maske ta ku un miyon. Nos sigui, nos sigui. Davis ta insisti ku tersera base ta su posishon. Esey ta e hungador Davis di ekipo di, nos wak di kua ekipo e ta. Davis ta di esaki comunicado ki si ta stroba nos di lesa di cua ekipo e ta, pero con tal David ta insisti cu tercera base ta su posicion. Ex pelotero venezolano Bob Abreu a cumpra ekipo di futbol na Venezuela. Mira ke peloteronan grandi mes ta cumpra cos no dje mali na Venezuela si. E kos no ta dje mali na Venezuela. E eks hungadó di Liga Grandi di Venezuela, Bob Abreu, a kumpra un klub di futbòl na su pais, Mineros de Guayana, ku tabata pasando den un krísis ekonómiko serio e temporadanan pasá. Mineros, ku sede na siudat Guayana, estado Bolívar na parti sùit di Venezuela, i kampion di futbòl venezolano den temporada diesnuebe ochenta i ocho, diesnuebe ochenta i nuebe. Oh, way back in town! Awor ta kompetí den e di dos divishon profeshonal. E tim a keda degradá na 2022 i no a hunga desde 2023 pa motibunan di problemanan atministrativo, inkluyendo debenan múltiple ku hungadónan, ku kasi a kondusí na su desaparishon. Mineros a anunsiá den un komunikado djadumingu anochi ku Bob Abreu a atkerí 100% di e akshonnan di e klup. E ta trese un vishon renobá i un enfoke inovativo pa limpia e ekipo kompletamente, asina e komunikado a bisa. Esaki ta e di dos ekipo deportivo ku e pelotero popular retirá di 50 aña atkerí na Venezuela. Esei ta den parti bo mira no. E peloteronan di beisbòl nan stima futbòl wak. Nan stima futbòl masha hopi mes. Mayoria di nan ora ku nan kaba di hunga beisbòl ku tur e seanan ku nan tin ei ta invertié den un ekipo di futbòl. Tantu na Europa komo na e parti Afrika, di parti Karibe, Amerika, Zuid Amerika, na e tur. Mayoria di e ekiponan ta hasiel. Nos a bisa un ratu pasá, Ron Washington kontento ku Angels a firma Kenley Jansen, manera nos a bisa bo tambe di su ratu pasá el a bai train, Kenley Jansen a bai train. Shona, biniendo bek Boneiru, interesante ta ku nos a haña E skema pa loke ta trata kampionato di futbòl ku lo bai sigui den luna di mart. Tur kos ta planeá pa kampionato di futbòl sigui dia sinku di mart. Hendenan ta den espektativa pa ku esaki. Shownan e e tende kon e ki dia e weganan ta. Nos ban wak aki. Dia sinku di mart e weganan ta sigui. Young Boys kontra Independiente. Esei ta e dia ei e wega ta sigui. Djamars dia sinku tin wega. Djaweps dia seis, no, djarason dia sinku tin wega. Djaweps dia seis tambe tin wega. Djabièrnè dia shete tin wega. Djadumingu dia nuebe tin wega. Djaluna dia dies tambe tin wega. Despues ta bin un break bandi di djamars na e dia 12 di mart, 12 di mart, djarason tin wega, 13 tin wega, 14 tin wega, 16 tin wega, 17 tin wega, 18 tin wega, 19 tin wega, 20 tin wega, 21 tin wega, 22 si no tin wega, 23 di mart tin wega, 24, 26, 27. Para ketu, praktikamente ta tur dia ta bai tin wega di futbòl na Bonaire. Ki mas bosnan ke? Ki mas bosnan ke, shonnan? Ami sa, bos di Boneiru ta kla pa bai un ranká te final? Ay, muta mi nos Feliciano, nos ku estudio ki bai be Rincon. Nos bai ke estudio, ya ku antena nan ta riba seru di Rincon, nos bai ke estudio e próximo luna nan ki tambe na Rincon, keda na Rincon un be, pasobra ta tur dia ta bai tin futbol, anto bos di Boneiru tin ku kumpli ke lema. Un ranka Te final ke transmisionnan di futbol paso ami no sa ku e fanatikonan lo tin gana di subi outo kore bai Rincon tur dia bai wak futbol. Nos te anima tur e fanatikonan di futbol si subi bosnan outo bai Rincon bai wak e weganan paso masha maos bista si nos tin ku bisa un kamara ta drai rond di den anto tribuna bashi. E ta menko e ta keda menko ku ora nan ta hunga futbòl ayafó na porta será pa motibu di violensia. Bo a komprendé? Awor, mi pregunta ta, mi pregunta ta, Boshi wega tras di otro, tin rèfri pa tur e weganan esun? Bo a komprendé? Ta dos rèfri a bisa ku nan ta disponibel pa flùit. Un para flùit i banda nan. Ku ta dos refri so a bisa ku nan ta disponibel pa fluit. Mi a puntra kuantu linesman tin. No, no tin kontesta. Dos refri so ta bai fluit. Awor si nos bisa dos refri, ke men di un ta fluit awe, otro ta fluit mañan, otro ta fluit otro mañan, esun ta fluit otro otro mañan, esun ta asina nan ta keda rul'é. Awor. Mi no ke cuestiona FFB Luti no rabia cu mi. Awor pa pone tur e weganan tras otro asina aki, anto no tin suficiente refri. Dicon nos coge pa buta laga bisa dos wega riba djabierne, dos wega riba djadumingu, un wega riba djarason. Bo tin toch e teamnan tur ta hunga e ori no? Toch den un siman, of no? Of bo ta pone dos wega riba djarason tambe? Hm? Bo ta pone dos djabierne, dos djadumingu, kuater team a hunga. Mi por bisa te hasta tres wega djadumingu mes tambe kuminsá for di kuator djatardi. Dikon? Dikon? No por. Awor tur wega ta bin un tras di otro, no tin refri. Awor si ta refri na e nos tin, nos ta pone nan fluit djabièrnè ku djadumingu gewoon. Dos wega djabièrnè, tres djadumingu atardi. Interesante. Ki boso ta pensa, shownan? Ki boso ta pensa? Tur dia tin wega i bala. Interesante. Tur dia tin wega. E ta bon si, paso e teamnan ta keda den drive e ora i tambe ta lokual ku nos mester. Pero e refrinan, si nos no tin un kantidat di refri pa fluit e weganan, nan bo ta kere nan ta wanta e e karga di tur dia sali kore bai Rincon pa bai fluit wega na Rincon? Nos ta sinti falta di stadion di Kralendijk. Nos a sinti falta di stadion di Kralendijk, shownan. Si stadion di Kralendijk tabata tei awor aki, un wega na, bo ta wone weganan simultaneamente, un na Rincon, un na Playa. Pasobra tòg e hendenan no ta bai stadion bai wak e weganan tòg. Na modo di papia. Bo a komprendé? E stadion ta pasa bashí tòg. Ke men di, si nos a tin dos stadion, òf dikon no ta ban tereno habrí? Awor aki mi ta sigur despues di e suseso ku a kaba di tuma lugá, tur hende su kabes a fria friu friu. Tur hende sa awor ku ta deporte mester bai hasi, disiplina mester drei rond, komportashon di hungadornan, komportashon di arbitonan tambe. Mi ta kere nos por bai vèlt abrí tambe no. Vèlt abrí, anto weki bala ta drei sublime na Boneiru. Mañana nos ta bay wak cu nos ta haña Luti Balentin den nos programa pasobra e miño hendenan pa papia di futbol na Boneiru sigur a base di organisatorio y organisacion ta Luti. Enton sigur mi ta Luti mes ta yama aki tambe. Nos ban wak cu ta Luti mes ta yama pasobra Luti ta e ultimo nan ki Luti gusta ta join in mesora. Yamada Feliz atardi bo ta den aire. Feliz atardi pa bo tambe. Hey no, esaki ta man drechi di Luti Balentin. Ah nunca, nunca, nunca. Ta gozao bo ta bo ta na Oranje ke me ba cambia ekipo. Ayera mi ta ta na berde. Esei ta otro, por ta partido. Ah, ki bo di? Por ta partido tambe. No, bo tin Vitesse bishi na berde. Awor mañana tere ta tin dia nan mi ta bin na preto tambe. Tende ki mi ta tende u papia wori no. Sí. Tantu Ruho, tantu Maria ku ta atendé ke kampeonato na na a hasi nan trabou. Nan a traha e skema, nan a pone riba tur dia. Esei el a trese den e reunion informativo di djadumingu. Pa ekiponan, anto ta ekiponan n'e momento ta mester habri nan boka. Un ekipo ku a habri nan boka tabata di parti Juventus, presidente di Juventus Arturo Chalas, e su punto di bista over di e weganan riba tur dia. El a tene su punto di bista dilanti, anto un otro ku tabata Vitesse a tene su punto di bista padilanti, kaminda e ta bisa pa kampeonato a kuminsá mas pronto ku posibel i el a bai eens pa kuminsá dia sinku di mart. Korekto. Tur sobrá ekiponan nan no a papia over di e skema, nan no a papia nada mas over di e kampeonato. Ke men di for e punto di bista ahorita ke ekiponan tur ta eens pa e weganan drai tur dia? Bon ya, ta tur team ta hunga tur dia si. Tin ta hunga despues kuater dia, otro ta hunga despues sinku dia, ma ripara ku tin ta hunga despues seis, shete dia, un siman. No, esei, esei ami no bisa, mi no sa nan pensamentu, pasobra hopi bia tin ekiponan ta bin reunion, nan ta papia nada, pero pa ora nan a bai afó, Den nan seno bo ta tene yen di komentario. Aha. Ei a pasa djadomingo. Ok. Bo tin un kos straño tambe mi ke trese pa dilanti ku mi mira a sali den ofisiel organ. Tin sierto ekipo a manda nòmber di hungadornan pa sali den ofisiel organ. Nan a sali hungador di Kòrsou, pero segun mi konsepto ei tin hungador ku no ta na Boneiru i tin hungador ku a sali den ofisiel organ nan a bai Aruba pa bai hunga bala na Aruba. Che, m'a mira e nombernan ey par, pero ok, esey ta otro un parti, pero alí Ibrahim puntra den asunto di refri, con ta cune? Ah, Ke abo den por conta nos den asunto di refri? Den asunto di refri, ami no ta ke bay duna ningun comentario den asunto di refri, pasobra e koe mi no ke trece mas problema den esey, laga cada ken soluciona. Pero, pero, Alipio, si tur e weganan ta bay tuma lugar, si tur dia ta bay tin wega, ke men di bo ta mester di un cantidad di refri pa bo drai e weganan ki tur dia, pasobra e refri tambe ta keda cansa. Ah, esey bo tin, bo tin tur rason. Mi ta kere den e combersamentu di enan cu ta drai rond e campeonato, nan lo mester tin combersacion, combersamentu cu e comision di refrinan. Ok, wanneer e weganan tur dia ta bay, ta drai, e weganan ta wordo di drai. E fanátiko nos a ripará ku e último añanan òf e último weganan ku kampionato kuminsá bon ta haña sufisiente fanátiko pa un wega ku ta drei ato ora nos ta papia di reseta. Ku manera ku e weganan bai tur dia asina aki e timnan lo por spera algu na reseta? Esei mi ta daba tur rason i mi ta kere lo tin dia. Lo no tin sèn, sèn, ni pa paga e E árbitonan. ku ta bende karchi. Bon, esei tambe, e árbitonan. Pa bai papia pa e árbitonan. Sí. One, pasobra stadion lo no bai bai, e ekiponan lo bai haña hopi hende na na e weganan. Pero un bia mas A keda den man di kada ekipo kiko nan ta bai hasi i si nan no ta eens pa e kos tuma lugá, anto mi ta kere ku a yega momento ku nan tin yama un spoedvergadering ku FB mas pronto ku ta posibel promé ku sinku mart i pa duna nan nan punto di bista. Korekto. Danki pa tune serka nos Alipio. Bo no ta hende ku sa papia hopi na radio, ta djis di yega tira un koko ribai, pero awe si bo a papia hopi. No, no, di kuenti tira koko ribai, ami ora ku mi bin ke kosnan mi ta bin puntra exacto manera i ta, anto sin keda drai rond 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 di e asunnan. Hisa kla bo buta kla. Toro. Correcto, danki Alipio. Alipio, todo en broma, nada en serio. Masha te nos un tende Ibion. Masha te nos un tende Ibi Serous ku tur riba e partinan aki. Um, Shonan, wanneer bo mes a skucha, Alipio Gulo a tresele dilanti. Ami ta keda mi pregunta ta, si no tin sufisiente refri, ta kon por tin wega tur dia? Nos mester hasi algu. Òf e refrinan ta bin fo'i Kòrsou ku Aruba. Nos tin un yamada, yamada Feliz a tardi bo ta den aire kòrtiku. Bon, sí Randy, mi ta bai kòrtiku. Un kos ku mi ke puntra. Sí, pasobra bo brò a papia hopi kaba. Korekto, i no te ta esun ku FFBI a manda yama pa bini den e federashon di FFBI? Komo konsehero. Como consehero. Advis. E ta duna advis. Corecto. Awel, mi, mi ta bisa francamente cu, bon, el a papia y kico ta pasa, ami si no ta de acuerdo. Dicon? Pa motibo si cu tin ta dos refer tin. No, esey ta ami a bisa un par a fluit bisa cu ta dos refri a duna ok cu nan ta, nan ta cla pa fluit. Awor mi ke yega un FFB a yega na un un akuerdo ku e refnan? No, esei mañana nos ta wak ku nos poña Luti den nos programa, anto tur e preguntanan ei ta bai pa Luti ori. Ba comprende pasobra mi ta haña un hende di primera ora e tin ku hasi e pregunta ei tambe. Pa motibu ta imposibel Randy, pa lokual ku bo ta bisa ku tur dia tin un wega e mi ta ta hende hendenan tambe ta. Bo a komprende? Ami un kos ku mi tabata ke. Pa e hende ku nan ta hende di primera ora ku la trese esei dilanti, pasobra e kosnan no ta bon. I nos bonorianonan tin un sistema, Randy, ku nan ta gusta papia. ATC a papia den djadumingu den den Awel reunion? mi sa ATC tambe lo kere ku pasobra e di ta úniko ekipo ku a abri su boka tabata Juventus. Sí. Bago mende ante kosi ami ta apseta nan. Dikon awor i bo a bai informa ku ATC a habri boka papia? No, pa motibu ku ATC ta papia. Ok, ato. ATC ta papia, bago mende Ato pa ante ATC kosi. hunga tur dia ta bon? Ami no, no, mi ta e ta bon. Ami pa mi, mi ta e ta bon, pasobra nos tin ku bai, nos no mester laga kos malu hasi influensia riba nos, riba e ekiponan to. Ok. Bo a komprende? Pero tene kuenta ku no ta un ekipo tonga tur dia, no? Tur No, dia mi tin weki sa, bala. mi, mi ta komprende, pero muchu we, kòrda bon e fanátikonan, bo ta kansa e fanátikonan. E receta. O serio? Ja. Bago manda e cosnan aki mester pensa nan mu hopi bon anto mi ta bisa no laga cos malo cu e poder. Na Bago si mi ta manda de acuerdo mi cu bo Ibi. anto mi ta kere cu e mi ke tende algo di e refnan di como nan ta yama un de refnan mester tin Un kabesante na kabes de referan. Ok. Ah, Ibi, Bon, nos ta mi ta wak, spera nos ku ta lo wak bo nos ta yam'é haña pa bo kon papia Luti i pa mañan. bo. Nos ta haña wak nos ta haña Luti mañan den programa. Anto si e chèns ta ei ku Luti por bin ku un di e árbitonan tambe, lo ta grei pa nos hasi e parti aki transparente pa ku nos fanátikonan di futbòl. Ta bon, Ibi? Korekto. E ora ta Anto mi ta yegando nos punta, tin sera. ta kon Ami ta puntra ta kon ta Juventus so abri boka. Paso ta nan tin boka pa abri no. No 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 mi ta di akuerdo paso ATC tambe. Ok danki Ibi. Selectivo tambe ta aktua. Danki Masha Ibi. danki pasa un felis atardi Randy. Felis atardi Ibi. Esei ta Ibi ruman. Esaki ta e parti ku nos ta gusta di e programa di hendenan tambe ta gusta e parti aki masha. Bo komo na e parti final aki kaminda nos ta nos ta papia a la krioyo krioyo ku otro ta manteniendo e rèspèt. Òf no Ibi? Asina ta shonnan. Si tur dia tin weki bala, tur dia no tin reseta. Anto si no tin receta, sorry, ami ta kere di como no pone dos wega riba djabierne, tres riba djadumingu. Shona, te mañan cu Dios ke. Obersi! Electronics, Obersi Electronics of Obersi Group. Nan ta situá riba kaya grandi aki na 72 i einana bo por akudí pa tur loke ku ta printer, scan, bo tin ku e scan nan ta scan pa bo, bo tin ku e print nan ta print pa bo, nan ta traha karchi di invitashon pa kualke aktividat ku bo tin. Tur esei nan ta hasi na Obersi Group aki na kaya Grandi, djis pegá ku nos aki, bo ta bai nan e e mapa. Bo a komende ku Boris ki ta bai traha kas ariba kabou, el a buska e mion arsitekto pa pinta mapa, awor e mester un par di kopia. Obersi grupo tin ku bai, nan tin mashin masha grandi men ku ta saka kopia ku tur esei nan, kopia pa drop, pa domein, pa, ta domein tambe ta existi ainda, pa pa e arsitektonan, pa e kontratista, pa e pegadó e bloki. Bo tur ta haña un kopia pa mira kon e e kas ariba kabou di Boris ta bini. Ke men na obersi grupo mester ta pa bo kopia nan scan. Nan ta e e esunnan ku ta atende ku e trunkennan sistem tambe Motorola, radionan Motorola na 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 Rincon ora tin weki bala no. Awor ki ta bai tin weki bala tur dia ke men e radionan bateria mester ta bon kargá pa e den e radionan di Motorola. Boris, Boris, e kamara un, kamara un. Kamara dos, bin aden. Krik, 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 krik. Ambo para ketu. Ta, ta radionan den komunikashon di Obersi Group. Nan number di telefòn ta 717 87 41. Yama nan woki mes si bo ke komuniká via radio. Prik, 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 prik. Boris, kom in. Kamara un, kamara un. Na Boris t'ei. Un rankate final. Special Security Services Bonaire. Boneiru ta garantisá ku siguridat tantu pa personanan privá komo empresanan. Ku un tim di profeshonalnan di siguridat eksperensiá, e kompania di Special Security Services ta ofresé protekshon Bintikuater shete, ora bo ta di bintikuater shete ta nifiká bintikuater ora pa dia, shete bia pa siman, anto pone 365 dia i mei su tras tambe, bo ta haña siguridat serka Special Security Services. Ku Benito Ders na kabes, nada nada no por bai robes. Nos tin. Rocargo Services hom. Carga para keto hom. Mi ta bai banda busca carga di un peiki na den exterior nan. Mira ke m'a papia ku Robichi kaba, Robichi Cruz. Mi di kuné tende ki mi tin un peiki ta bin anto tur su carganan tin ku bin. Auto tin ku bin, kiko tin ku bin, tur e kashi paña ken tur e kos tin ku bin. Boso no por yuda mi pa e carganan yega Boneiru? Claro no, nos ta yuda bo Renny mesora. Rocargo Services Boneiru ta duna mi servicio mesora cu cu nan tin mira aki ta fe ta fe 1982 nan ta establece na Boneiru. Nan ta duna servicio di tramp, liner, agentenan di barco, di crucero, yate, maneha carga, entrada y salida tanto via avion of via maritimo. Ta tur e partinan aki bo ta haña cerca Special Security Service. Tur, ku nan ta traha ku tur parti mundu tambe. Esei no, Special Security Service no, Rocargo Services Bonaire. Nos tin ku bisa bo. Nos tin tambe e e, ha, raketu, galiña. Ora bo ta papia di galiña, ta un kaminda tin galiña na we, na kantidat. Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco tin tres galiña krioyo krioyo pa dies dòler so. Tres galiña pa dies dòler so so. Mi kosto di bida subi para ketu. Seka Wing bo tin ku bai. Wing tin tres galiña pa dies dòler so so. Mi ta garisa bo. Galiña pa bo hinka den fòrnu, galiña pa bo asa, galiña asá, galiña di smor, galiña tur sorti kos bo ta hasi ku e galiñanan ki bo ta kome henter. Tres galiña ta yega nèt. Un siman pa un famia no. Un famia un mama un tata ku dos yu para ketu. Tres galiña pa dies dòler na Punta Blanco Chicken Farm. Nan ta abri for di dies or di mainta pa diesdos or i dos or di atardi pa mitar di kuater. Anto nan number di telefòn ta shete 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 sinkuenta diesdos. Drenta den bo outo sali kore bai na Punta Blanco number nobenta bai buska bo tres galiñanan. So ora bo ta bai pariba no Boris bo ta tende koko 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 dek. Den fondo bo ta tende koko yoko. Esei ta e gainan kumpra nan bo. So ora bo benta nan den panchi of weya nan tambe ta bira galiña Galiña, anto nos tin Omira. Omira, manera semper, ta bon surtí ku nan kumindanan krioyo. Awe ta dia di rabu di baka. Tambe nan tin ribs den fòrnu i kònkòmber stobá. Anto no lubidá riba e sòpi kabritu tambe. Sòpi kabritu tremendo na Omira's. Anto, awe, sa mi no ta duna e number di telefòn, awe sí mi ta duna e number di telefòn. Shete ochenta binti ocho ochenta. Bo por app nan trempan i bo por yama nan tambe bestel bo kuminda. Keremi, tur nan kumindanan ta wòrdu sibí ku sea aros bat aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku asá, halá sea su so òf ku spinashi, bèrdura herebé òf salada. Perde. Ayer mi a bisa bo nochi a bai come na Omira, of el a tende cu mi ta mas yong cune, e tambe a bai come na Omira, awe el a bin traha cu un cara yong yong, ki rato boso anda mir'e riba pantaya. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monsieur Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan. Masha dushi mes. E ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na caya Betico Cruz. Eynan bo ta haña Mike cu su garoshi para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitá di ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho nobenta i nuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. La man di Norta ronka shonan, la man di Norta ronka, la man di Norta ronka shonan, la man di Norta ronka, la man di Norta ronka shonan, la man di Norta ronka, la man di Norta ronka shonan. Mi kurpa ta di bo, mi kurpa ta di mi. Nos por selebrá, pero bo kurpa kuid'é. Mi kurpa ta di mi. Kome saludabel i bebe awa. Mi kurpa ta di mi. Sprei mi kurpa kontra sol i sangura. Mi kurpa ta. atendé. Bisa no na alcohol y droga. Cuid'é awe, mañan y semper. Felis Carnaval! Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico di Gobierno di Boneiru. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e cu cien por ciento nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. FCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner su desaroyo. FCB, FCB. Nos ta mas cu un banco. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars diesocho di febrüari. Ya nos a bula mitar di luna dos di aña binti bintisinko. Kòrda mi a bisa e úniko faktor ku bo no por dominá ta tempu. Di manera si bo kos bo tin ku hasi pasobra tempu si bo por dominá. Awe nos tin komo invitado den nos programa presidente i visepresidente di Asuntunan Interinsular i di Reino, ku ta e komishon fiho den Konseho Insular ku ta trata tur loke tin di haber ku relashonnan den e islanan aki den Karibe, pero tambe den Reino den su totalidat. Ta trata di Daisy Coffie komo presidente, kompañá pa Benito Derks ku ta e visepresidente. Shownan bon tardi, bon bini Señor. Bon tardi nochi, bon tardi tur ku ta siguiendo e programa. Danki pa e invitashon. Nos ta kontentu di ta awe den e programa aki komo bo invitado pa por duna e kontestanan ku Ku boso por tin pa duna. Ku nos por tin pa duna riba e tantísimo preguntanan ku lo por tin. Ok. Laga nos partia den dos, ora boso kada un ta un pida pa kontestá. Splika kua ta e relashonnan ku boso ta handle den interinsular. E otro ta splika kua ta e relashonnan ku boso ta hende den Reino. Ku ki ku si bo por identifiká nan, no mester ta tur, pero pa hende haña un bista. E parti, laga mi ku e parti di interinsular, e parti interinsular ta literalmente parti di, nos ta parti di Hulanda, huntu ku nos Saba ku Statia tambe, pues bo tin ku wak e ora e totalidat di Hulanda komo pais, Huntu ku nos tres islanan komo munisipio di e pais, e parti ei ta bira eigenlijk e parti interinsular. Kòrsou, Aruba, Sint Maarten no? Eseinan eigenlijk ta parti di Reino. Oké. Eigenlijk, pero t'esei mi ta bisa eigenlijk, paso nos kon ku bai bin tòg ta konsiderá nan nos islanan ruman, pues lo tin relashon, lo tin no, tin relashonnan ku nan tambe ku nos. ta hasi of ku nos ta mantené, pero ofisialmente eseinan ta kai bou di loke Benito mester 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 splika. Sí, pero ei bo bisa nan ta konstitushonalmente huntu, bo a komprendé? No, pasobra nan ta parti di e reino. Ok, anto Benito ta splika esun di reino. Nochi, danki pa invitashon. Un felis atardi na bo oyentenan ku ta skucha nos i sigui nos. Si, ta asina aki ku en bèrdat nos ta partinan den dos, e parti di interinsular anto e parti di Reino riba su mes. E parti interinsular mi tin ku bisa djis un Agrega algo kortiko ku e parti di entre Hulanda i nos komo munisipionan nos ta preferá di mantene nos mes na e openbaar lichaamnan pasobra en bèrdat nos ta nan ta yama nos un bijzondere gemeente pero esei no ta konforme ku kaminda den Walbes ku nos ta bijzondere gemeente dus nos ta preferá di usa e parti di openbaar lichaam anto nos ta bisa tambe Preferiblemente, locual nos ta bay de acuerdo cu nan na de beeld aña pasa, nos ta wordo denomina como Boneiru. Punto. Sea eilandgebied Boneiru of Boneiru. Mientras tanto no tin otro bachi, enton nos ta sigui usa e parti ey. Asina. E relacionnan cu nos tin cu e parti di Reino, ta den su totalidad den e caso aki, mi tin cu bisa cu nos ta atende tur locual cu tin di atende sigur riba e partinan di ley cu ta Wolbes, Finbes. I tur otro lei ku ta bini den nos direkshon, nos komo e komishon fiho ta atendé ku e partinan aki di moda ku Konseho Insular por tuma desishonnan i atendé ku e partinan ku sigur ta toka Boneiru. Un voorbeeld ku mi por bisa ta esun di e belastingplan ku nan a introdusí. Eseinan praktikamente nos no ta haña informashon te aña pasá ku nos a disidí pone pie bou ku asina ku e fli no ta subi. Den sentido ku ta ora ku nos tabata na Hulanda nan nos haña un invitashon manera ad hoc anto pa tur e tres islanan huntu por a bai sinta pa atendé parti di belastingplan. Nos a pone pia boka esei lo no a sosodé pasobra e ta e ta e ta manera di trata ku nos. Esei tabata aña binti 23 anto na binti 24 si nos a sinta huntu ku nan kaminda ku nan a presentá nan plan di belasting pa aña binti 25. Anto kaminda ku nos a tin e oportunidat di por a hiba asta konseheronan huntu ku nos pa atendé e parti di belastingplan binti 25. Tabatin basta, laga nos bisa, situashonnan ku a bai asta den medionan di komunikashon over di e forma ku a trata ku belastingplan i e forma ku nos tambe a trata ku e henter e situashon ku a wòrdu presentá pa nos. Nos tabatin un bon konsehero, tabatin, nos tin e te ainda, ku ta señor Jaap Kos. Ku ta un eksperto riba e materia ei. Anto mi tin ku bisa bo ku tur tres isla haya hopi bon sosten i konseho serka e manera aki. Dus asina nos por sigui amplia pa loke ta trata e partinan ku nos ta trata den e Reino i. Riba e nivel ariba e tin un bia, tin un bia òf ta dos bia pa aña IPCO. Unda e tres entidat públikonan tambe ta bai IPCO? E tres entidatnan públiko tin un standing invitation zogenaamd, anto. Komo observador? Observador, pero ni esei nos no ta hasi anochi. Ke men, ku otro palabra ta Hulanda ta sinta na mesa pa nos den IPCO. Awor, nos a hiba kombersashonnan bastante ekstenso ku e tres islanan ku ta outónomo den Reino. Esta Aruba, Boneiru, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. I ta e intenshon ku pa prome ku fin di aña, den ultimo kuartal di aña aki, nos lo bai hiba un kombersashon kaminda entre e tur e islanan, kaminda e seis eks islanan di Antias, lo bai hiba un kombersashon pa nos kuminsá pone e base, e fundeshi pa ora ku tin EPCO ku e islanan Boneiru, Saba i Statia tambe por ta presente pasobra ku I partisipá. I partisipá pasobra e forma ku e ta bai ora aki ta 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 nos nin Tende bo ta tende, no ta manda bisa bo. Cosa bai. Dus mi ta kere e ta un parti ku nos mester nos mes mester atende kuné. Anto e kon aki nochi ta ora bo ta sinta face to face ku bo hendenan bo ta bo por regla e asuntunan aki. Pasobra awor aki e no ta reglá i nos no tin niun klase di say den ningun ningun reunion di EPCO ku ta tuma lugá. Bo ta bai agrega algo awor? No no. No, mi tabata, no, pasobra mi tabata bai djis a agregá ku nos a yega di haña un biaha invitashon pa partisipá na IPCO mitar mitar ta aña 2017 si mi no ta ekibuká. Anto despues di e biaha ei el a keda ègt lèterlik ku ta Hulanda so ta bai manera Benito a bisa, Hulanda ta bai na nos nòmber pa ta presente einan as toehoorder. Skuchando bosan e ta pone e relashon. A mi e relashon estatal bou di lus. No bisa bou di preshon, ainda bou di lus. Ku aparentemente e no ta funshoná na gran poder manera bosnan ta deseá. E ta funshoná manera ta riba papel, ta nan tin tur ku e bisa. Pero desei bosnan ke. Riba papel ta nan di tur ku e bisa. Den Haag ta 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 kabesante, te ta call the shots, te ta traha lei, etcetera, etcetera. Pero serka nos aki ta biba e deseo of ta biba e pensamentu ku ta esei ta e afspraak wat eigenlijk nos ke. Nos no ke ta un kolonia di Hulanda. No. E e issue mas grandi ta despensa nochi ku nos ta kuminsá na e parti di e gelijkheidsbeginsel ei ku tot nu toe e no ta of te ku awor aki e no ta visibel den nos relashon ku nos tin ku Hulanda. Aña pasá nos a nos por a sinta na mesa ku e sekretario di estado, ex Sí, Van Huffelen. Van Huffelen, ku nos a sinta palabrá, hasi palabrashonnan etsetera a base di e kambio di Wolbes ku Finbes ku tabata tin riba mesa. Pero over het algemeen usualmente ta tende nos ta tende òf ta informá nan ta informá. Nan a bolbe Hasi mesun kos atrobe ora ki dos siman pasá, pió ainda e bia aki nan nan a tuma desishon den afsprakennan ku nos a hasi na mesa sintá ku e eks staatssecretaris Van Huffelen. Ami ta kere mientras ku nos no yega e punto ku nos por sinta na mesa a base di igualdat atendé ku otro nos ta keda ku e problematika di manda bisa of ku nos ta sintié manera imponé, el a wòrdu imponé riba nos, komo si fuera ta atendé ku nos manera komo si fuera nos no por hasi e trabou na nos mes. Dus e kos ta kuminsá kaba na e instelling aya ba ban otro banda di oséano na mi konsepto pa ke traha of trata ku nos na un nivel igual ku ta sinta na mesa aya na Hulanda. Boso ta sinta ku VNG? Ta un di boso partnernan. Kon e relashon ta ku e djes djes tres shen ochenta i piko munisipionan? Bon, e relashon ta. Tambe ta tene, nan ta tene ku Den Haag a tuma sierto desishon? Bon, ami no sa presis kon nan ta hasié denter di e. Den nan aya na vasteland. Vasteland. Pero loke ami si sa ta ku nos tambe ta hañando atenshon di parti VNG Pa loke ta trata e situashon ku nos haña nos kuné dor di Den Haag. Mi tin ku bisa nochi ku e parti ku nos a sinta ku Van Huffelen en bèrdat ku staatssecretaris a bin despues ku no binti 23 a bin ku e kambionan den Wolbes Finbes anto tabatin e parti di internet konsultatie ku pueblo. Anto ora nos a puntra, bon, kon ta pará ku e parti di konsultatie ku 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 eilandsraadnan di e tres islanan? Nan a kòrda boso nan wit Anto ora nan a kòrda, si, anto asina mes a bisa nos, no, boso nan tambe por a riba e internet konsultatie via internet. Nos a bisa, no, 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 pueblo skohe nos pa nos bai atendé ku Hulanda via internet. Anto asina ei e relashon òf e kombersashonnan a kuminsá Ke dos otro islanan na sèptèmber binti 23. Pasobra ku nos ta bisa no, asina aki no. Ke men di ta trata leinan ku ta bai ke men di regla kosnan pa Boneiru sa bisteisha, pero Boneiru ku sa bisteisha mes no ta na mesa pa bisa dit kan dit Mi mi ta hesku, mi ta interumpi bo mesora, ta nifiká ku e ora bosan ta dependé di bon beis di e sekretario di estado ku ta kasualmente na mando. Pasobra e no ta ankrá den un kaminda eigentlik. Pasobra esun ku tabata di bon beis a invitá bosan, esun ku awor aki ta bisa nan, mi ta mira, mi ta manda bisa nan, mi no ta obligá di konsultá nada. Asina mi ta, mi ta, mi ta ervare. Dus, mi pregunta na bosan ta, un tin un kaminda ke ta ankrá Ku nan mester konsultá ku Eilandsraad, òf lesa Bestuur di Boneiru, ku anto mi ta bai mas amplio, ku ta Bestuurscollege i bo stan huntu promé ku nan trese kambio. Ofisialmente nan ta nan ta bisa ku lei ku bai in pa pa Hulanda outomátikamente ta bai in pa nos, a ménos ku pa un òf otro motibu e no por. Anto nan ta konsiderá esei. Eigenlijk como un geschreven regel. Nos ta como, manera Benito bisa bo, un bijzonder gemeente, dus nos ta bay mee gewoon den e gemeente gebeuren. Loke cu nan no ta comprende ta cu nos si den comienzo a wordo bisa cu nos lo tin e OLB, e Openbaar Lichamen status ey, y cu nos lo mantene nos autonomia dentro di e OLB status ey. Ami ta kere nochi un un laga mi yam'é fayo grandi ku a wòrdu kometé durante di añosnan ku a pasa fo'i tempu ku ta bezig ku n'e asuntu di kambio pa yega na e dies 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 ei, ta e parti di yena e kontenido di kiko nos ke i kiko nos no ke, kiko nos ke por segur du 1000%, anto pa pone nan riba papel manera mester ta. Dus awor aki nos tin eigenlijk e kuadro ta ei. Pero nos falta hopi kos skirbí, anto e grupo ku tin vooral awor aki ta hopi difísil pa nos por yega na akuerdonan, konsensonan pa por pone kos pretu riba blanku. Esaki ta e bira mi ta kere di aña ku mi ta den den raad te ku awor aki e tur e kabinètnan ku ami a mak mee, mi ta kere esaki ta bai bira e kabinèt di mas difísil ku nos lo por logra pone kosnan riba papel pretu riba blanku. Sinembargo mi ta kere si ku pa nos, nos mester mira esaki komo un reto ku nos mester ban p'e pa nos por logr'é sí, paso si nos no logra pone riba papel e parti di gelijk, gelijke behandeling aki, gelijk, ta kon nos ta yam'é gelijke Gelijkheid, gelijkheidsbeginsel, sí. Si nos no logra pusha e kos aki dor di Den Haag, nos ta bai keda asina aki, mi sa ta ki dia e kabinet aki ta ei, anto ta ménos i ménos i ménos so nos partisipashon aktivo lo bai ta den e tumamentu di desishon na Den Haag ei. Paso ami ta kere manera ku e karta ku nos a risibí dos siman pasá ei, manera ku ei a kuminsá asina ei, Ta ta asina nan ta sigui bin, si mi mira cierto comentarionan cu e lider di e partido di PVV a haci siman pasa tambe den media. Nan nan a rechasa e mocion awe. Si, dus bo ta bo ta keda, ami ta keda gewoon cu un vraagteken con nos tin cu bay pak op esaki, paso nan ta den meerderheid. Den Tweede Kamer. Den Tweede Kamer, pero si bin un, awor aki tin issues nan mes cu mes paden, dus si bin un. Elekshon nobo serka nan, mi mi ta verwacht un e problema ta bira mas grandi pa nos aki nana. Dus mi ta spera di bèrdat di kurason ku lo no bai tin elekshon nobo voorlopig, anto ku por mantené tambe e meerderheid ku nos tin awor aki di esunnan ku ta na nos fabor i den Eerste Kamer. Pasobra kon ku bai bin Nan ta e balansá. nana awoki, si awoki esei ta balansá e situashon un tiki. Oke, mi ta sera e kapítulo ku esaki. Ta nifiká ku mester tin boluntat polítiko pa kambia kos. No, esei ta sigur nochi semper, pero tòg tòg promé ku sera e pidi nochi ta bon semper nos agregá ku e echo ku e staatssecretaris a kuminsá tuma un paso tan drástiko asina manera ku el a tuma e karta ku el a manda seis februari lokual ku kolega Dees ta referí na dje. A kai saka nos den un, laga nos bisa den un tera sigur. Anto no saka nos so, pero saka Saba ku Stacia tambe. Saba ku semper ta mas resiliente ta bisa ei. Bo sa lo wak e konan tòg di otro manera. E biaha aki tabata fuerte. E píldora ta bon zuur. Bo bisa ku den den e totalidat nochi a disidí ku ta kontestá e karta. I e karta no a bai ku un tono onbeschoft, pero si el a bai skèrpi. Anto firme. Entonces e ta importante pa nos comunidad sa cu nos sa cu e ta bira tempo dificil pa nos pa por handle cu Hulanda. E ta confrontativo? Mi no. Boso ta confronta nan cu e. Nos awor ki nos tin otro opcion. No, no, mi ta comprende. Nos no tin otro opcion. Anto mi ta kere cu esey ta algo cu nos mester tene cuenta cune. Nos no ta desea confrontacion, pero E manera ku nos ta wòrdu tratá, nos mester tambe mester demostrá si ei mester tin un tiki honor pa nos. Ok, Un awor rèspèt pa nos mes tambe. Pero keda den nan. Ayera mas sigui bosan. Loke si a remarká, a mi sa ki tin den e karta komo pueblo. Bosan a aseptá un karta, pero no no sa ki tin den e karta. E karta. E no, no no lesa e kontenido di e karta. No, nos no a lesa e kontenido Esun di ku nan, karta. esun ku Esun nos ku a bosan a risibí di traha. nan. No, esun ku bosan a traha. El a bira públiko no? E ta. E por ta mirando públiko, pero ayera ora bosan a Ayera mes, sí, present'é, sí, sí. bosan no a lesa su kontenido. Bosan a bisa ku bosan a bai ya ya unánimemente Sí, pa bai sí, ku ami splika dikon mesora. Sí. El a bira públiko despues ku nos a kaba di atendé den eiland. Sa dikon pasobra nos a palabra ku e dos otro islanan Sí. ku e ta bira públiko na momento ku tur tres isla ratifiká den eilandsraad. Ah, oké. Anto nos tabata, ya, do do ku nan ta hasi djaweps, nan ta nan ta Nan reuni ta mañan, djaweps. otro mañan. Otro mañan. Anto nos a bisa nan sin fue na station ku nos tin ku atendé kuné promé pa motibu ku nos nos tin e parti logístiko i tékniko Sí, sí, ku oké. ku no por atendé kuné djaweps awor ku ku no ta yera. Anto Oké. esei nos hasi yera. Oké, ke boso ta warda djaweps di nan tambe anto resi ta release pa pa Sí. públiko. Bon, mi ta bolbe mi bèk riba e pregunta. Anto ora mi bisa konfrontativo mi ke tene tur e kontenido. Pero por ehèmpel mi por maginá bo bisa tene e desishon bo tuma bo tin ku pone on hold. Ki ora ku nos sinta na mesa? Nos, no, loke nos a, eigenlijk loke tin den e karta ta ku nos ta pidiendo un, Un reunion. un reunion, un open dialoog. Un open dialoog, Di anto. bek, ban bek mesa pa I bespreken. tanten ku no bin open dialoog, wanta bo desishon. Exacto. No, ta logisch. Nos a hasta nos a hasta expresa palabranan den e carta conhuntamente cu e dos otro islanan cu nos a haña e gedrag, e comportacion di e staatssecretaris na nos na nos dirigi na nos como hasta colonial. Nos a papia tambe cu nos ta sintié como un muestra di di falta di confiansa entre e tres islanan. Anto tambe nos a bisa cu ta disrespectful. Si, ta machtsvertoon. E ta mustra ta poder, ta poder. Mi ta kere cu eseinan ta palabranan cu ta cu ta mustra claramente cu nos no ta di acuerdo cu e manera cu nos ta wak. Nan mester por nan mester por sinti awor aki. No, loke bosonan ta sinti, nan mester ta sinti loke Trump a bisa nan keda fo'i mesa di di Ukraina. Bon. Trump ta botando fo'i mesa. No, pero e ta disrespectful, no? Bo ta riba mi suelo, mi si, pero bo ta sinta na mesa aki. Sí, claro. Bon. Ok, ora nos ta bin bek riba e parti di interinsular. Atrobe den scope grandi. A kibra Antillas, kada isla bai riba su mes pasobra mester a traha riba medí e deseo, e nesesidat di kada isla pa por a kumpli ku loke ta biba riba kada isla. Sinembargo tin e nesesidat di den union pa traha diferente manera huntu. Bosan a identifiká pa bosan mes kon i kiko bosan ke traha huntu ku Saba ku Steve? Dikon? Pasobra geografikamente nan ta leu. De feit, de feit, ora bo lanta meinta, a mi pone un tiki disrespectful. Mi ta kòrda riba stage. Mi lanta meinta kabes fula di boka, mi ta kòrda riba Saba. Mi ta kòrda si riba e di Rincon. So, ta den mi, den mi directe omgeving. Awel, nochi, entretanto mi ta kere nos ta asina bezig ku e hendenan aki, ku e islanan aki, ku nos si ta kòrda riba esun nan i bèl nan den e kaso aki i su transmisor station. Yo mester bisa, kiko, kiko ta pone ku mester. Echo, echo ta ku tin e, laga mi yam'é e struktura ku nos ta den, nos tur tres ei ta den e mesun struktura ei. Ongeacht e echo ku tur tres ta ke si òf nò ta den e struktura. Echo ta ku nos ta den e struktura di e OLB ei. Estando den e struktura ei, Hopi frapante tambe ta ku tur regla i leinan ku ta wòrdu traha pa bes, pasobra nan ta yama nos bes, ku tambe nos a bisa nan e ku e no ta eksistí. Ora ku nan traha e reglanan ei, niun hende no ta hou rekening tampoko ku e loke ku bo a kaba bisa ei ku e lege geográfiko ta diferente, ku loke por ta ta easy to do aki serka nos, serka nan no, of omgekeerd. Pero si bo mira e over het algemeen e liña grandi, mayoria kos, mayoria tópiko ta relevante pa tur e tres islanan. E i e pregunta kardinal ta te na kua midí e ta relevante pa kada isla. Vooral Konsiderando ku kada isla tin un otro kandidat di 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 hende ku ta biba riba dje. Manera un kos ku ta diferente serka nos tur tres, por ehèmpel ta ònderwijs, ta edukashon. Nos na Boneiru kinan ta sigui e sistema hulandes, na Saba nan tin e sistema kompletamente merikano i na Statia nan tin e mitar mitar, e ta half half, e ta kombiná. No por tin un lei ku ta fix tur tres. Dus einan a ya kaba, kada un tin su kos, pero kada un de dos otro islanan ta sosteniendo e meta pa kua e un isla ta bai pa ku e kontenido di su edukashon. Si nos bai na salubridat, en prinsipe nos tur mester ta riba e mesun liña. Pero mainchu ku na isla riba nan ta pensa ku seka nos aki na e konan ta hopi mas miyon organisá i reglá pasobra ku e ofisinanan ta akinan. Kaminda ku esei no ta bèrdat. Nos ta riba e meun liña ku nan eigenlik solamente serka nos e kantidat ta hopi mas grandi kompará ku Saba ku Statia pero nan tin mes un tipo di problematika ku nos tin akinanan den gezondheidszorg nos tin nan tambe tin ayananan. Dus ora ku bo mira bon tur e topikonan ku tin riba mesa tur e partinan ku ta kai bou di Hulanda ei vooral ta igual. Ma te na mi pregunta ta, kon bo ta hasi traha un regla uniforme pa tres siendo ku nan ta tres diferente? Dus kon kon ku bo hasié nan lo keda diferente? Sí, ma ta p'esei nos a bisa semper nos ta pará pa ora ku traha e reglanan aki mester por hasi e e parti di positieve Discriminatie. discriminatie na nos fabor. Pasobra mester ta na nos fabor, bo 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 bai diskriminá di di tal forma Mi komprendé esei, mi esei mi komprendé. Wak, mi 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 ku enseñansa kaminda pa mi nan ta way dilanti nos. Pasobra nan si haña nan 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 enseñansa den nan idioma materno. Nos ainda ta totobiá ku si e papiamentu si òf no. Oké. Awor e lei ta adaptá pa nan, pasobra nan si ta pasando nan eksamen na ingles. Seka nos, nos ta pasando eksamen na hulandes. Awor mi pregunta ta, boso nan traha huntu, nan ta sostené nos, mi ta maginá mi, pa nos tambe lucha pa papiamentu bai. Sí, pero nos mester hasié sí. Di un kaminda somebody mester sali bisa kinan nos ke e edukashon di nos akinan na papiamentu, punto. Sí. Miéntras esei no sali, pasobra t'esei nan a hasi. Ami mes ta den werk Sí, sí, mi sa, mi sa. Dus, t'esei e dos islanan. Pa kuminsá, Saba a para riba ku e no ta kambia di loke ke tin na dies dies dies. Korekto. Nan a mantené loke nan ta tin tur tempu. Statia a kambia despues un aña i mei, dos aña, a ripará e e kaos ku e kambio a bin kuné di e sistema hulandes ku a wòrdu introdusí, a traha werkgroep, a bai bèk todo por todo ku ke hasié. Bek manera e tabata ta. Pero despues a scoge pa un un Bon, pa ba usa un bon punto anto mi ta ke pa abo tambe drenta den discusion. Ba ku scoge un bon punto. Un ta un punto pa bosan dos ku ta IK na kabes, kabes den sentido no ku bosan ta dirigi tur kos pero bosan ta coordina, bosan ta coordina, bosan ta coordina e e tema pa bisa tene esaki ta un tema ku mi ke pa discuti den Eilandstraat. Pa nos komo Eilandstraat pone un posishon pa loke ta trata nos enseñansa. Pasobra si si no si no nunka no entra sa. Si no ta RK schoolbestuur ku e otro schoolbestuur ta keda call the shots pasobra nan ta asina outonomo ku nan ta disidí kua skol ku. Demasiado outonomo. Ma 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 mi sa ku mi sa ke ta sosodé asina. No, mi ta kere durante di ultimo reunion ku nos a tin kaminda ku. Fundashon Papiamentu a trese nan punto di bista dilanti nan henter nan presentashon. Diputado Nina Den Heyer a duna un bon splikashon di kon ta trata na introdusí eindelijk e tema, e meta, pa por tòg haña Papiamentu haña mas rekonosementu den skol òf na skolnan. En bèrdat nos por traha e kuadronan. Trae kuadronan, disidí kon e ta, kon nos ke mir'é, anto mand'é, mand'é pa gobièrnu pa ehekushon. Anto nan dil ku schoolbestuurnan e wòrdu. Ta algu ku nos tin den nos man, nos por hasi. Anto mi ta kere ku E tur outoridat di mi ta bosan. kere nos mester hasi lo mas pronto posibel, naturalmente ke ke koutela nesesario pa mira kon i si mester hasi. Oké. Mira mi duna un ehèmpel ya bosan ta konkreto kon nos a traha ku e tres islanan riba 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 kondishon laboral. Dus e sindikatonan den sòrg, den kuido, a bini huntu bisa tende nos ta konstatá diskriminashon ku verpleegster Dirks na Saba, ku verpleegster Koffie na Statia i verpleger Willem na Boneiru, ku mesun verpleegkundige opleiding, nan salaris ta diferente. No por. Dus nos no por wissel uit. Dus Dirk ta bay traha Saba, so bisa, ah, e gana menos, no, mi ta mi ta keda na stage. En ta bin Boneiru en omgekeerd. Nos bisa tende, bo mester cuminsa harmonisa pa tur ta gana mes tanto cen. Pasobra equal work, equal pay, etcetera. Nos ta den mesun reino, etcetera, etcetera. Dus den, den esey mas dici duna lie lie. Dus loke mi ta puntra riba bestuurlijk niveau ku bosan tin, bosan ta identifica cos ku bosan bisa tende, esaki si, nos por harmonisa hunto. Bo a duna ehèmpel, por ehèmpel, e ora di kuido. E e kuido su problema ta medische uitzending, mi ta maginá mi. Sí, esun mas. Nan nan ta manda nan Guadeloupe ku Martinique ku Sint Maarten, nos ta manda nan Kòrsou, Aruba, Colombia. Nos ta nos nos mester harmonisá un manera. Por bo harmonisá así? Nos a papia. Sí? Nos a papia, sí. Anto, segun ami, awor aki tin un delegashon di Saba ku Stacia a bai. Colombia. Pa bewak. Pa pa si, pa bai familiarisá nan, anto pa nan mira kon por manda nan pashèntnan òf nan klientenan tambe di otro banda ki banda nan. Dus pa nos, nos ta sostené e idea. Dikon? Pasobra último mes a komprendé sierto klientenan òf pashèntnan boneriano Tabata na Colombia, anto nan a topa ku pashèntnan di islanan ariba. Dus nan ta interkambiá, nan ta nan ta nan ta sostené otro, nan ta nan ta komprondé otro tambe pasobra nos ta den mesun islanan, anke ku e kultura ta diferente. Pero tòg nos ta nos ta mas serka di otro. Por bit aan otro e sosten anke moral. Pero bo t'ei pa otro si. Dus nos ta nos ta bezig papiando riba e temanan aki tambe. Boso a logra Saba traha un MOU. So Saba ta un tiki tabata un tiki stribbel tegen etcetera. Oke si un MOU ta un understanding si ya ta un stap mas leu. Tur tres ta hasi e MOU tòg huntu. Tur tres ta hasi. Anto Stacia boso a un tiki mas leu mi a komprendé. Si. Kiko kiko ta base di esun ku sta ku Seba? Saba Saba eigenlijk mi no ta masha pro ku ta bisa ku Saba ta stribbel tegen. Loke Saba ta mira ta komo un isla chikitu e e laga mi yama e konsepto di un sam reg ta kon yama esun gemeenschappelijke regeling ta hopi ta implika hopi verantwoordelijkheid hopi responsabilidat anto nan tabata haña laga nos kuminsá un tiki mas chikitu promé pa E parti ei tur hende unu por si por kustumbrá ku otro pa sa kiko ta e input mas mihó tambe di kada isla. Anto TZT nos ta bai over na algu mas grandi. Kiko ta pasa? Un MOU no ta asina ofisial pa bo por onderhandel ku Hulanda namens di e islanan. Loke ku si ta duna e gemeenschappelijke regeling e ofisialidat ei paso e ta bira un documento huridico. E tin un rechtspersoonlijkheid. Echo ta ku un dado momento nos a bisa ku mester yega na un un forma di koperashon si mas ofisial. Anto yori Saba a presenta E MOU aki ku ta eigenlijk e base a base di kua nos a traha tur e temporada aki. Nos a hasi diferente reunionnan kaminda nos a trata topikonan, yega na konsenso, sea pa tur tres isla meskos òf tambe ku e diferensia e diferensiashon di kada isla pasobra e kos ta diferente riba kada un isla e ora ei. Eigenlijk, mi tin ku bisa nan a pone henter e proseso ei riba papel kon nos nan ta kere nan por deal ku aseptá mas responsabilidat pa traha huntu den riba e plataforma di tres isla. Anto nos ta bai di akuerdo ku esei, esei ta oké pasobra ta loke ku nos tur ta hasiendo kaba souiso. Anto yori nos, esta nos ta Boneiru huntu ku Stacia si a bisa ku nos ta sigui kana e kaminda pa formalisá e parti di e gemeenschappelijke regeling, pasobra nos lo ke yega un dado momento sí, esei ta e meta, i Saba tambe tin e meta ei, solamente nan ke kana e kaminda un tiki mas lento kompará ku nos. Nos ke yega na e entidat ku tin un rechtspersoonlijkheid ku por funshoná un tiki mas independiente i formal na nòmber di e E tres e tres islanan. Mi ta bisa, mi Konseho Insular ta bisa ku e samenwerk, e regeling, e regeling ta ta regla pa e tin un body hurídiko, anto esei ta nifiká tambe ku tin kostonan kuné. E ta kostonan kuné, anto mi ta mi ta imaginá mi ku ora bo bai buska por ehèmpel un eksperto den kas, anto bo tin un un body asina ei, bo ta laga nan deal ku e parti ei. Tambe si si nos tin por ehèmpel e kambionan ku bini den futbòl bes òf fen bes, bo ta bo ta bo ta pidi un un eksperto, un un staatsgeleerde whatever pa bin duna bo asistensha. Un biro, tambe un organo asina ei por deal ku e parti ei na nòmber di tur tres isla pareu. Pero tin su gastunan kuné. Dus mi ta kere Saba tambe ta mira e parti ku por ta nan kontribushon na e momentunan aki lo no ta esun mas apropiá pa pa ta den un gemeenschappelijke regeling. Dus nos ta kuminsá ku Stacia, Stacia a bisa nos ta willing pa bai kuminsá kuné awor aki pasobra nos ta sinti ku ta nesesario awor aki, pero nos a palabrá tambe ku tur biaha ku lo tin commitment, reunionnan, whatever ku nos tin, ku Saba tambe ta partisipando. Oké. Na, na, na Hulanda tambe ta existi e gemeenschappelijke regeling entre de municipio. Bosan tin, bosan a identifica riba ki tereno bosan ke traha hunto caba tambe? Na mi pone esei ke nos, nos, nos a wak ke di tur dos forma ke mai bo tin, bo tin un, bo tin e regeling entre, entre municipionan mes, pero tambe bo tin regeling entre e Provincia. E provincianan. Bo tin regeling di e gemeenteradennan, y tambe bo tin regeling entre Provinciale Staten. E wethoudersnan. Oh, wethouders, oké. Ke men, ku otro palabra, e bestuurscollege, anto ku e sa. Nos a trata di buska un middenweg. Oké. Pa nos por yega na algu ku ta ku ta fit den nos den nos tramin pa nos por traha kuné. Dus nos awoki nos tin BC komo komo toehoorders, ku nan ta nan tin un standing invitation pa nan ta den reunion huntu ku nos. Pasobra nos ta verwagt tambe nan input ora ku ta nesesario ku loke ta trata e konan ku ta bin pa Boneiru sigur. Anto si si dado momento nan ta bin pa e tres islanan huntu, tur tres BC di tur tres isla ke bai ongeacht ku tin MOU òf òf regeling, tur tres isla ta sinta huntu komo BC i e lansa pa por atende ku e asuntu. Oke, boso a instituí un un agenda pa aña? Bisa un bia pa aña, dos bia pa aña, Nos tres. tin tres bia pa aña eigenlijk riba papel, ku posibilidat si ta nesesario un di kuater. Dus en prinsipe ta ta den rond e periodo aki, den juni anto ku rond sèptèmber, òktober òf òktober, novèmber. E ta minimal dos bia pa aña. Si. Minimal dos bia, oke. Si, si tin nesesidat. Mene awor ke sali un karta from the blue sky ku bo tin ku atendé mesora anto rei bo bai bisa mi ta bai warda te ora ku nos tin e próksimo summit pa nos sinta atendé. No, ta atendé mesora pa bo pake al mesora tambe. Anto esei ta lokual a sosodé por ehèmpel den e último geval aki. Dus nos a atendé mesora pasobra nos tres sisana hunto tabatin e ku programá kaba anto el a kai nèt den e periodo aki. Pero stel ku el a kai pafó di e periodo. Ta mesora mester hende. Ke mester nos ta bisa ku ta hende ei rasat mester bai pero bo ta haña abo kon delegashon si ku tin ku bai atende. E dan tambe mi kere yega. Un di e diskushonnan ku tin aki for bosan ta afó ku no e bende ta afó. No henter ei rasat siendo bosan ta bosan ta representá IK. En principio. IK ta consisti di cinco miembro. Pero cu un voorzitter, cu un vicevoorzitter. Cu un voorzitter, cu un vicevoorzitter. Anto tin caminda cu nos ta bisa cu nos ta haña cu toch tur nuebe miembro mester ta ei. Paso hoe dan ook nos por nos por representa sobranan, nos dos so, pero semper ami ta kere den caminda cu por cu tin tur nuebe mas hende por yuda pensa pa yega na solushonnan i opshonnan ku lo por tin ku buska. En bèrdat no ta tur ora nos tur ta bai, pasobra aña pasá ta tin dos biahe segun mi ku ta sierto un par di e lidernan di frakshon a bia. Esei si e papiadónan no a mira òf no sa mes òf a skohe opta pa no Of ta hopi selectivo pa mira y scucha pa no papia di e parti ey, pero ta tin dos biahe segun mi cu ta miembronan di, anto no tur tampoco, miembronan di, con yama e, lidernan di fraccion a bay. E ta depende di e e magnitud di e loke cu ta bay haci, e topiconan cu tin pa bay atende, anto si tur hende por bay of no por bay. Ami lo a bisa nochi tur cu ta sinta hik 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 riba e biahamentu di miembronan di Conseho Insular, miho nan cuminsa hik riba contenido leu mai mira e biahamentu pasobra cada biaha nos no ta sinta einan cu gana di sali bay laga nos cas cu yunan, casa, keseinan keda atras pa bay atende asuntunan pa Boneiru. Pero di una bes cu nos a huramenta pa traha pa e pueblo aki tin momentunan cu mester cumpli cu E huramentashon ku a hasi ei, anto pa por kumpli einanan mester hasi e biahenan. Sí, Anto ta mi ta kere, mi ta imposibel kere, mi ta ku kere nos ku nan hendenan ta por ta pensa ku nos ta No, mi ta kere representando ku nos no por hasi nada ku nos tin No, sintá. mi ta kere e reklamo ta bin ku no tin komunikashon. Ei, ei mi ta sinti, nan ta sinti ke sa kiko bosan ta bai hasi. Anto ora bosan bai hasi un kos, nan ta mira kiko e resultado ta. Resultado, òf nan no ke mira e resultado. Òf nan no ke mira e No ke mira e resultado. Esei ta e diskushon ku bo ta tende. Anto, nami, nami, nami. Duna un ehèmpel, si. Duna un ehèmpel du di na e momentonan ku nos a bai, mas hende di eiland sa ta bai huntu, ta sobra e materia nochi tabata kompleho. Bo ta bezig ku henter un un lei nobo ku ta òf e lei di Wolbes ku Finbes. Bo ta bezig ta hinkando un un regeling den otro. Bo ta bezig trahando riba esun di MOU. Ke men di ta konan ku ta pone base, ta fundeshi e konan ei ta. Anto na ora bo ta na fundeshi ta mas tantu hende posibel mester traha e fundeshi ei. Despues ku ta traha Bo por bisa mi, abo ok, dal bai hasi tal kos, o no sin akuerdo pa bo hasi tal kos. Dos hende ta bai hasié, nin problema. Pero den prinsipio ta asina ke mester a bai, por a bai otro. Sí. Pero bo bira duna ehèmpel ku aki fo bo sa mester duna mas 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 power. Bo a bisa bo sa a kaba bo sa de beeld. Den de beeld bo sa a traha basta tempu aki. Afo, ku tur e diskushon ku ta kosta reunion ta será, besloten vergadering, et al fin al kabo a sali un kos. Ku bisa kuantu kuantu tema pero esun ku ami ta kòrda. Rijksvertegenwoordiger mester bai. Ta ekspandé Miembronan di Konseho Insular. Miembronan di Konseho Insular, Wolbes ta kambia, Finbes tambe ta kambia. Minister bo ta bin. Ta pone tur e kos un banda. Asina ta keda? No, ta nos a bisa. No, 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 leu bisa bo aki. Leu bisa bo. Aki for bisa bo. Tur e gasto, tur e energia, tur e tempo, tur e sèn in kai den e outoridat di Eilandstraat a wòrdu pone un banda. No, nos a bisa si, si a si a volg e reunionnan, nos ta tin un reunion kaminda nos a a papia over di e parti ku Zabo, E ta homber skòp, esei mi sa. ku Zabo a pone on hold, un ta kita el a kita e for e mesa, el a pone on hold pa e e mes por a lesa dor di e dokumentashon. Nos afsprakennan ta wòrdu ta ketu bai ta wòrdu atendé ayananan dor di BZK. So no ta Zabo mester atendé nos afsprakennan. Echo ta si ku e mester bai di akuerdo òf pa firma e dokumentashonnan ku nan ta trahando riba dje. Pues e afsprakenlijst ei tambe nos a atendé kuné, nos a duna di konosé kiko tur e afsprakenlijst ei ta ta. Si ku mi bin hasi un programa akinan, kaminda mi a pasa dor di tur e afsprakennan, nos a pasa dor di nan kinanan den e programa aki. I den raad tambe nos a atendé e afsprakenlijst ei. E afsprakenlijst ei ami lo a bisa si ke tende kada kuartal ku ainda e no ta kla, Of ainda nos no a ricibié, nos por hacié. Ami lo lanta tur cuartal bay bisa cu ainda e no ta cla. Awor si pueblo ta desea esey, pueblo tambe por duna input, stop di keda papia cu negativo, duna aporte cu no ta aporta na ni causa at all, bin cu aporte, input positief pa e parti di loke cu nan ke mira, si nan ke tende cada cuartal con kiko e stand van zaken ta. Nos a manda puntra si ku mi despí seis luna kiko e stand van zaken ta ta. Nos a haña un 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 respuesta bèk, ainda e kosnan ei no ta kla. Despues di esei nos a haña awor aki e e karta aki di Zabo, dus ze zijn ermee bezig, nan ta bezig kuné te dusdanig ku Zabo a disidí di riba dos punto òf ta un punto ku e ta tuma sierto desishon unilateralmente. Oké. Sin. Dos punto sigur. Dos punto. Esun di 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 uitbreiding. Eilandstraat anto ku esun di RV. Si. Of esun di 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 toezicht. Ki ta pasa pasa ku esun di CFT. Sabe ta suavisa e toezicht. Esei nos no ta esei. Riba esei nan ta bezig. On hold. On hold. No, nan no ta on hold. BZK ta trahando. Esei nan no ta kos ku ta. Eseinan ta kosnan ku ta kai bou di ambtenarij pa atendé. Dus nan ta bezig ku e otronan ta. E e desishon aki di Sabo ta gewoon randomly den e lokenan ku ta tin nan a disidí esaki ku esaki mi ta bai hasi tal i tal. Anto esun di dor di hasi kambio den sierto afsprakennan ku a wòrdu hasí e asuntu pasobra e e desishon eigenlijk ta esun di RV. Esun di ampliashon di nos raad ta bira un konsekuensia ku e no por bai dor, pasobra dor di bai tover na e konan ku tin eigenlijk ku mester bai wòrdu kambiá atrobe ei, e tratamentu ta bai dura mas largu, di manera ku e kambio no ta bai pasa na tempu pa nos por haña e ampliashon. E ta bai pasa, pero e ampliashon lo no por bai dor, asina segun e hòmber nu dan. Ami ta haña ku mester pone preshon ariba ku e koi mester wòrdu pasá mas pronto posibel. E ta nega. Sí, pa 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 e Pa e zòrg nan wòrdu pasá alsnog. Pa e ampliashon por tuma lugá na tempu ku e por bai dor pa e elekshon Pero binti binti si shete. dor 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 ku e mester habri bèk internet konsultatie pa pueblo, e mester bi eindelijk e mester bi bèk mesa ku nos tambe. Anto e ta bisa ku e ta bai tuma mas tempu pa e por implementá. Anto ora e implementá na 2026 en por en por pasa e zoldano ku pa binti binti shete ta bira van kracht. Dus ta faktibel pa e binti binti shete. Boso a realisá ku ku de facto nos ta deal ku un hòmber òf un figura ku legalmente nos no mester deal kuné? Bo sa nochi bo tin tur rason. Paso den mi wòl bes nunka mi mira skibi staatssecretaris. Onze minister. Minister ta hasi namens minister. Anto e nan ku ta sinta. So nan ta keda delegeer no. E delegeer e mandaat ku nan ta haña nan por hasi sierto palabrashonnan hasta akuerdonan. Firma akuerdonan no namens e minister. Anto e burokrasia ta bira hopi mas tantu tambe no. Anto e nan no sta. Pero pero nunka no a protesta ku esei. Bon, si bo ta, si bo ta manda un hende pa manda ter, bo ta manda ter un hende pa traha bou di bo nochi, anto e persona ei, bo ta, ora ami bisa bo bisa bo nochi, ora bo no sucede, mi bisa bo no, pero mi a manda ter meneer pa haci koe ku bo. Mi di ku a tende ki meneer ei. Awor nos por protesta, pero O sea, ami, ami, Sí, paso, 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 e problema ku mi tin ta ku e no, e no tin beslissingsbevoegdheid. Aparentemente sí. E, no, e ta, e ta bai ni, e ta ni participa den reunion di ministerraad. No, pero lokual ku e decidí. Ami no tin ke pasa leu, pasobra ora nos a nos nos kaba ku mester a nombra gezaghebber nobo pa Boneiru. Ta via di staatssecretaris mester bai. Ta e ta E ta scoge e ta na e ta final. letterlijk e ta dicidi ken ta bira of laki bira. Anto dje ta manda pa minister y despues despues ta sigui cana su caminda pa un KB. E ta ferfelu. Pero bo sa, bo sa, bo sa, Lo kere pa bo bo sa bo pregunta? beroep na Raad van State pa splika Sí, punta, awo, bisa Raad van State pa splika bo san ta dikon te mene e minister ta manda pa un un su name un loopjongen. Bo sa, Nochi, awo ku bo ta bis'é, ami nunka mi no a star bai stil na un posibel, laga mi yam'é reklamá òf òf bai er tegen in di e functie di e sekretario di estado ei jegens di nos. Si nan ke tene pa nan, ta nan kuenta, No, pero no, e jegens ta di bai nos. er tegen in, ta bai Pero. ta bai ku nan ta usa lei, tende. Rei Rijksvertegenwoordiger bisa awo tende, mi no ta duna bo kuenta di rason, shen por shento. Dikon pasobra e lei ta pará ku e tin verantwoording schuldig aan de minister, Na punt. minister, klopt. Dus bo bula riba kaya abou i ta bisa bo terminá di haber ku bo. E ta un ámtenar, e ta bisa abo ku ta representante di pueblo, nada di haber ku bo. So lei Sí, ta pero bo protegé puntra amo. wor ei si nos no a pensa ku e staatssecretaris Awor ta un awor ròl. ta bin, sí, ta bisa, un hende mester splika mi dikon ta staatssecretaris ta bini. Un ta pará den e wòl bes ku de minister kan su mandato mandateer. Un ta pará nunka minda. Ami mira anto. Pesei, pesei mi ta bisa bo. Nan a cambia nan, nan a cambia nan manera di haci. Bo sa, bo ta worde den Nan a wòl pone bes, asina den simplemente. wòl bes un ta pará. Un ta pará, bo tin razon. Ta pará onze minister, anto ta pará un regels bij dje, de minister kan zijn bevoegdheid mandateren aan. Awel Benito, nos tin un punto mas aki nan pa Sí, bo splika sa. nos agenda di e volgende INK. Mi si punta Raad van State duna un voorlichting, ki nos ta bezig kuné. Pasobra Raad van State a duna Tur loke bosan ta bezig ku ne tambe, pero ta wòrdu pone un banda. Sí, lamentablemente ku sí. Sí òf no? De bèrdat? Lamentablemente Pero bon, ku ta sí. bosan so mi ta mi ta vòlg, mi ta vòlg Raad van State tambe, pero ta wòrdu pone un banda manera ku si ta ki bosan ke bosan, anto ora mi ta bisa, ma ku mi puntra bo, ku yega tempu ku politik Mester tuma posishon. Anto politiek ta nifiká politiek Bonaire. No bestuurscollege. No. Ni un eilandsraad. Politiek Bonaire. No. Dat zijn Ami- allemaal. Sí, Por ami ende. tambe, Sí, ami tambe aña pasá durante di e e werkconferentie ku nos a tene na De Bilt, ami un dado momento mi tambe haña e gevoel ku mi ta kere nos mester tel henter e tópiko aki Over di bestuur anto bai politiek. Mi no a trece dilanti despues mas pasobra mi di ok nos ta yegando na cierto afsprakennan keseinan pero awor aki atrobe cu e kabinet aki mi ta kere cu pronto nos tin cu echt bai wak e parti di ki rol e parti politico akinanan por tin pasobra mi ta kere ta einan ta bai bira nos nulpunt bek. Si nos ke hasi algu ku e kabinet aki. Pasobra oke, pasobra un di e preguntanan ku ta bin tambe ta ku despues sinku aña Spies a evaluá. Spies no a evaluá e stadkundige relatie. No. El a evaluá kon e kosnan a funshoná. E pregunta ta, ta ki ora ta evaluá? Ta ken ta disidí ki ora ta evaluá? Ta sigui ta sigui bai no anto nan ta sigui kome kome kome. No, ami ta kere ku ta tempu ku pa evaluá. Nos esaki ta nos di diesinku aña den e e struktura akinan, anto mi ta kere ku ta tempu sí awor ku tin ku bai kuminsá traha na un mester mester bin ku referèndum. Ami ta kere mester bin ku referèndum. Mester ota referèndum, pero sikiera mester bin un evaluashon pasobra boso ta konfrontando den boso. Den boso ehekushon di trabou, un kantidat di kos, bo a papia di belastingplan binti binti sinku, tin un na kaminda ma. No, si mi sa. Tin mas kos na kaminda, Nacho. Si. Anto e e metodo ku nan ta apliká di comply or explain. Si. Pa nan e ta na nan fabor. Si. E ta na nan fabor, anto nos ta bisa. Ora ku bo ta hinka nos den situashon asina, tur lei ku ta wòrdu pasá na Hulanda, ku supuestamente por konta pa nos tambe, ta nos mester ta atento awak kiko nan ta aflaga. Ken ku tur e desaroyonan ku tin, bo tin, bo ta verwagt di nuebe miembro di Raad di Boneiru, sinku di e islanan riba kada uno, pa nan skrutiná, pa nan mira, pa nan por atendé ku tur e avalancha di leinan ku kisas no ta ni toka nos. Pero den nan bo tin ku ta. Pui nos. Ja, correcto. Anto nos mester ta bij pa nos mira ei asina aki of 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 ta kon. Nos yo oyente ria. Oyente bo ta ria. Aló, bon tardi. Bon tardi. Mi ta di Consejo Insular. Mi tin un pregunta, e ta un pregunta ku tin ku tin ku aber ku Bonaire su situacion, no di Hulanda, di nos aki. Aunke sea ku nos ta den politik bezig ku Hulanda, pero no ta papia di e teritorio di Boneiru pa su habitantenan i pa su sobrevivensia. E pregunta ta asina aki, e ta simpel, Ki kontribushon Hulanda tin pa nos situashon aki? Ke mene kontribushon? Ke Hulanda ta aportá pa loke ta trata nos situashon di biba na Boneiru pa nos mes bai dilanti? Esei mi pregunta ta. Pasa feliz tardi. Kontribushon Hulanda, si, kontribushon. Ami ta kere Hulanda, op dit moment Hulanda ta poniendo sèn pa diferente areanan ku nos por desaroyá akinan. Loke ami ta kere firmemente den nochi ku nos falta kapasidat akinan, sufisiente uitvoeringskracht, kapasidat por ta, no, e palabra, Di ehekushon, kapasidat di ehekushon. Di ehekushon pa por atendé ku tur loke ku mester atendé. Pasobra eseinan ta ei, pero mester por atendé loke mester atendé pa nos por mira e desaroyo. Si no tin sufisiente hende pa hasi ehekushon, nos no ta mira e desaroyo ei. Anto sin e parti ku Hulanda ta poniendo ei, ami no ta kere tampoko ku nos so ku nos so n'e momentonan aki lo por tin e desaroyo ku nos lo por tin awor aki si nos ta tin e parti di forsa di ehekushon. E parti beleid, e parti beleid i e parti ehekushon tur dos mester tin. Oke, pero ayera mi ta tin aki na CBS, nos ta tin un saldo di kresementu di 1400 i si e trend aki keda asina aki na aña 35, aki dies aña, Nos ta papiando di 40.000 hende na Boneiru. Ku otro palabra, e preshon pa tin mas kapasidat di ehekushon no ta birando ménos. No, e ta bira mas grandi. Klaro. Ta mas mas grandi, mas grandi ta birando. Total di akuerdo. Total di akuerdo. Ami ta kere mester atendé e parti di imigrashon i tambe one way or the other nos mester hasi algu na e beleid, e maneho di imigrashon. Oyente bo ta na liña. Kumai nochi, ta Sion. Dal bai, Sion. Bo ta tende mi? Si, si, dal bai. Kumai Benito, kumai Daisy. Daisy mi ta kende mas bunita ku mi konosé. Salu. Ta sinta banda mi. E ta sinta banda mi p'esei. Ah, ta berdad. Paso Benito, paso Benito te, paso Benito te. Ota nochi. Skucha, skucha. Dos pregunta profesor Lielie. Un, den mi man mi tin het blauwe handboek, ku ta un handboek Ku tur minister ku staatssecretaris ta haña ora nan kabi huramentá, den dje tin skibí den detaye kiko nan mag hasi, kiko nan no mag hasi, kon nan mester aktua, kon nan no mester aktua. E asta tin un pasazje over di Boneiru òf Westeilanden den trei ki ora nan mag bia bai Boneiru, ki ora no. Anto si nan disidí bai Boneiru mes, ken nan mester komuniká kuné. Asina ku si nan bai Boneiru. Tin pará, mester papia, mester bel gezaghebber, mester bel rijksvertegenwoordiger, ke men tin pará kon e henter e e aktividat ei mester tuma luga. Awor dikon, dos pregunta, dikon nunka nos no a pensa eigenlik pa hinka Konseho Insular tambe den e blauwe handboek ei, kaminda ku nos a wak ku nos por haña un manera ku tòg ora ku nan bin Boneiru, den e blauwe handboek tin skibí ku Kada ambtenaar of kada minister mester pasa sikier den bisha di kortesia na Eilandsraad informa ki nan ta bin hasi of gewoon mak un kennisgesprek. Esei ta uno. Pasobra no tin, manera nochi a bisa, no tin un regla awoki ken mester deal ku ken of kon mester deal ku Boneiru. Anto si tin un blauw handboek ku ta delinea kon nan mester aktua, ta mustra mi logikamente ku ta e den nos mester ta pone un kaminda. Di dos pregunta. Benito bisa un kos hopi importante ora el a kuminsá komo miembro di Konseho Insular, e ke pa halsa e nivel pa Konseho Insular tin mas, haña mas rèspèt. Na momento ku tin un krísis, awor ku tin krísis na Hulanda di e stikstofsituatie, ora tin un krísis ta pasa e minister bai, e minister president ta kai aden. Awor ku tin minister president ta hende ta sinta na mesa pa hende henter krísis di stikstof aki. Mirando ku nos den un impasse awor aki, Ku Hulanda nan ta tin nan mes regla, nos no ta kontentu, nan ta kontentu, un hòmber loko ku yama George Sabor nan ta kambia e regla sin tene kuenta ku nos. No tin un idea pa pensa riba e minister president pa e come in picture. Tin un situashon aki, nos mester tin un hende para mei mei di nos pa deal ku e situashon. Pasobra manera nos ta bisa ta falta respet bo rato ku staatssecretaris ta deal ku nos, si nan bira asina importante, si e situashon a bira asina grandi. Dikon nos no a schakel in e minister president mesora? Pasobra e ta voorzitter ya kaba di onderraadnan, e ta voorzitter di onderraad, Koninkrijksrelaties i di Rijksministerraad. Dus mi ta yenta bon ku boso skibi karta pa Rijksministerraad, pero mi ta kere ku mester bin tambe un opdracht pa BC òf un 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 kon nos bisa koe un verkenning pa wak ki tin posibilidat pa hinka un hende mas altu ku mas poder den e asuntu aki pa trek e kosa règt ku ta en kaso aki e minister president. Pasobra si ta mustra tambe ku nan ta haña nos importante òf ta mustra tambe ku nos tin algun balor pa deal ku nos manera mester ta manera humano. Danki. Danki, Sion. Sí. Reaccion? E parti di blauwe boek ei, mi conoce e blauw boek. Sin embargo, Sion, bo sa bon bon e blauw boek ei ta da banda Hulandes e ta, nos a yega di menciona y nos a yega di tra trece e mesun punto aki caba varios biaha. Tur biaha nan a bisa nos, nos a haña como contesta cu Eilandsraad no ta Gesprekspartner di ministerionan. Anto di gabinete tampoko. Anto awor aki nos a yega asina leu, pasobra antes staatssecretarissen si tabata atende ku nos, e e ku e staatssecretaris aktual aki nos a yega asina leu ku nan beleid ta ku nan tampoko ke sinta mas ku Eilandsraad, ku BCC. Pasobra nan ta konsiderá e parti di nivel ehekutivo esei nan ta ta nan gespreksniveau. Awor e blauw boek aki nos por hasi mas ofisial ainda bai hasi petishon, mand'é, manda e petishon, pero segun ami nos no ta minsa ku nos ta bai logra haña e palabra Eilandsraad ei den e sekuensia di gezaghebber ku BC i RV komo e personanan kaminda ku e bewindslui mester ku yega Boneiru mester bai papia kuné. Nos por purba. Pero nos tin wak, pasobra mi ta imaginá mi si nos trah'é vanuit Boneiru, nan lo no sinti nan obligá pa tene nan na e pida ei. E otro parti over di betrek minister president erbij, mi tin ku wak Benito un rato pasobra mi no ta kòrda, pero segun ami e karta ei a wòrdu mandá na tur e instanshanan ku Sion a menshoná ei. Sion, Sion tin tur rason di bisa ku nos por elevá E situacion pa cu Minister President por sa di dje. Nos a eleva, nos a haci esey tambe, señor. Nos a, e carta a wordo dirigi pa e Staatssecretaris, pero copie conform pa nan ta na altura, dus nos a haci hisa e nivel awor aki di, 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 di informacion pa Eerste Kamer, Tweede Kamer, Raad van State y Koninkrijksministerraad. Dus esey ta implica cu e e minister presidente di Aruba, Corsou, Sint Maarten y esun di Hulanda ta den e caso aki ta wordo informa. Dus pa nan ta na altura cu di e problema cu nos ta sinti nos cune awor aki. Y nos a informa tambe e presidente di e of e voorzitter cu a dirigi e werkconferencia na de Bilt cu ta señor De Kort cu a haci un sublime trabou. Anto awe mi tin ku bisa ku bo ta mira kon tur e lokual ku nos a traha duru p'e. Tres dia largu nan ta build, anto sin konta e lunanan ku nos a traha, voorwerk ku ta tin, bo ta mira kon nan ta wòrdu di shatter. Mende di hon kibrá for e otro. Anto mi ta kere esei lo no sinti ningun hende ku a hinka esfuerso den un trabou tan grandi asina aki, mira nan trabou eigenlijk bai pèrdí. Señor Goedgedrag, e ta e ta miembro di Raad van State ainda? No. Segun ami, señor Goedgedrag, no. Segun mi no. Tabata ta. Mi a papia ku Boso nan sa bay Raad van State ora boso sa. Boso nan nunca puntra nan ki beroepsmogelijkheid Eilandstraat tin seca nan? No, nos tin hopi bon relacion ku e Raad van State. Nos. Nan usa ku di beroepsmogelijkheid. Let pa ley. Dus loke bo sa haci ora di na minister, mi por imagina minister bisa tene mi no ta papia cu Eilandstraat pasobra e ta uitvoerend orgaan. Pero pero e Raad van State si por duna advies bisa Segun ami, segun ami nos a yega di bespreken esey cu e mogelijkheid ey ta ey. Por beroepsmogelijkheid. Cu nos por haci, si, cu nos por haci peticion via di nan. Si. Nunca for zover cu ami sa nos no a haci uso di e oportunidad ey ainda, pero si e relacion ta dusdanig souiso cu nos por haci e e pida ey. Kisas ta algo cu nos por overweeg tambe Benito, pa trece dilanti pa loke nan cu nos Con bo sa relacion ta cu e vaste comisiesnan di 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 Tweede Kamer, Eerste Kamer pa cu pa cu nos aki ban? Un tempo ta tin un cos institui. Esei nan a kita. No? Un, un tempu ku yüni. Sí, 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 tin tin e reunion ku ta wòrdu tene tantu den Tweede Kamer komo Eerste Kamer. Anto nos relashon ku e komishon ku ta atendé ku asuntunan di Reino, sigur nos tin bon relashon ku nan. I nan ta Reguliere manera e kos. Ora nan ta nan ta bin nan ta bin Boneiru, anto nos bai Hulanda tambe nos ta sinti. Sí, sí, mi a komprendé esei. Pero esei no bo bai fysiek. Pero tin un korespondensia regular ku nan. Por ehempel, e kos ku a pasa aki, nan tambe tin derecho di yama, pasobra nan ta miembro di Tweede Kamer, yama Szabó No, p'esei mes, Maatje. p'esei mes nos a mand'é pa, nos a mand'é eigenlijk pa henter Parlamento, tanto di Eerste como Tweede Kamer, di modo ku nan por sluis door pa esun di asuntonan di Reino ku ta pasando. Anto e ora nos por bai den gesprek ku esunnan di diputado den asuntonan di Reino. M'a komprendé. Tin varios miembronan di nos raad si ku tin kontakt tambe ku e diferente miembronan, anto mi ta kere sowieso eseinan tambe lo ta sluis door ora ku ta zover ke te ku e ke kon yam'el ku e karta ta kla pa bai openbaar. Oke, mi ke mi ke sera ki pregunta aki ku tambe a hala mi atenshon. Sa bo a bisa, si mi ta robes korigí mi. Dor ku bosan ta para riba pa haña un representante permanente na Hulanda, el a duna otro kontenido na RV. Ta kiko e men ke si? Bon pregunta. Asina ta mi segun el a skibi. Nos tin ku bai puntra Sa bo ta kiko Sa bo, el a skibi dor ku e islanan para riba, si tabata un akuerdo ku bosan a tin, no? Bosan ke un representante permanente. Esaki ta. No ta un akuerdo ku nos tin, esaki ta un derecho ku nos tin for di promé ku dies dies dies. E ta den dokumentashonnan di 2009. E permanente vertegenwoordiger ta kòm voor, vertegenwoordiger aki ta kòm voor komo un derecho ku nos tur lo tin pa por a pone in place na Den Haag. Dus un poko nobo. Oke, anto esei e ta usa Pa bisa ta mester ta duna RV un otro representante eigenlijk door cu bosan ta manda un polis aya e ta pone un polis aki. Bo ta comprende ora di nochi ora mi bisa bo cu den e carta den e carta nos a bisa claramente cu e nivel of e manera nos a worde trata ta mustra e falta di confiansa den nos. Anto si nos ta duna di nos banda constantemente Cumpli cu tur locual no a palabra cu nos. Nos si ta cumpli cu nan, anto nan si ta bira cambia acuerdo na manera cu nan e ta bon. Bo ta mira cu si ta esey ta e caso, no mi no ta na altura cu el a usa esey como pretexto, pero si esey ta e caso, anto mi ta kere un di e ta bay un reaccion hopi mas fuerte di nos anto si ta confrontacion e ta bira, so be it. So be it. Echo ta anochi ku nos a akordá ku e funshon di RV aki lo a kita, pero nos a keda di bai wak si kiko otro lo a bin na su lugá. Pasobra ku ora ke ku RV lo a kita, Un nos parti lo lo a a bai bai haña, ministerie, un un parti lo a bai gezaghebber. gezaghebber, pero nos lo a haña nos tret ku ministerie Sí. ta ta tuma desishon riba nos e ora. Pió otro be, ambtenaar Ta tuma desishon riba nos. Anto esei ta loke ku nos a geven aan ku nos mester bai wak un otro un forma pa duna un kontenido na e parti di e la mi yama e schakel tussenin di Hulanda ku nos ei. Pero no a bin niun sugerensia, no a bin niun opshon, no a bin nada ku nos por a bespreek. Al kontrario nos mes si a duna un un posibel opshon, si un input Ku nan no a reakshoná verder tampoko mas riba dje, anto wor aki nos ta haña nos ku e desishon di Szabó, ku no ta tei, no ta ni eksistí e dia di e afsprak, e werkkonferentie Pasobra ei. si durante werkkonferentie wòrdu disidí ku ku RV ta tin posibilidat di keda bou di sierto kondishonnan ku nos lo mester a palabrá huntu, nos tabatin otro voorstelnan. Nos tabatin otro voorstelnan. Pero dor ku nan a bari fe mesa kompletamente ku RV lo no ta ei mas, Anto e voorstelnan no por tabata necesario mas. Pero nos tin nos voorstelnan si. Pasobra un por ta asina ku bo ta por pone polis pa bewak nos, ami ta yama RVO ku polis, pa bewak nos, anto nos no tin net net nada di bisa den henter e bewakingsproces ei. No ta bai. Temponan kayente dilanti pa bosan komishon pa kuminsá? Sigur sigur. Akinan di bosan ta bai ta yen. No for di loke bosan ta bezig. Si, mi ta kere nos ta bai tin basta, nos ta bai tin un hard time. Nos dilanti aki pero mi ta kere si nos ke Nos mira a mira un mira karta ku diferente tratado di ilo ta wordo ta bezig pa. pone nan aki aplicabel riba nos aki. Tambe. Sí. Bo ta mira nochi. Paso ainda. Increíbel. Sí, nos, sí, nos ta caba. Paso ainda nos no dicidí cu nos ta integra si of no. No, nos no ta bay integra. No, no. Esey ta bedoeling. Pero nan, nan ta, nan ta comporta nan mes como tal. Tal, como tal. Nos, nos tin cu cuminsa pensa si riba con ta bay sigui cu e parti di e, e parti constitucional si ta, mi ta kere nos a yega tempo cu tin cu bay sinta pa. Bon, Anke Bijleveld ta bisa simpel, het is des of sali pafó. No, mi ta kere, mi ta kere ku ta sali pafó ta e opshon as such. I Anke Bijleveld e bai disidí esei pa Hulanda. E ta ki banda na e Esei nos a nada bisa, di bisa nos nos no tampoco. ke tene nada di asuntu di bijzondere gemeente, nos ta openbaar lichaam, ariba e openbaar lichaam nos ta sigui konstruí. Sí. Oh, ok. Shownan, forsa den boso trabou. Te mañan cu Dios ta pone. Mañan nos tin noli cu klimaattafel. Otro cos cu nos ta spera. Ay, ay, ay. Te mañan cu Dios ta. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.